Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usan wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa ihtimam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala ta'ala, wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wa qala ta'ala, wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati ala ummati zamanun yatba'una man min khalfihim wa hum yahuda wan nasara shibran fa shibrin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum untuk tatamah amal keubajikan nyang didasari oleh iman dan Islam. Allah Ta'ala neubri watée keupada geutanyoe untuk terus berusaha sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha." Siapa saja yang mengharap ridha Allah, beurangkasoe mantong nyang mantong tajazam dalam até akan meuteumé deungon Allah. Meuteumé deungon Allah artinya meunyoe inoe donya meurumpok deungon janji-janji nyang ka lheueh neujanjikan lé Allah, teumasok janji Allah bak malam nyoe. Maka lôn beurharab, geutanyoe mandum beurharab keupada mandum para panitia, para peumuda jangan pernah ada rasa keucewa. Geutanyoe malam nyoe tapeugét acara dalam lumpie ujeuen. Seubeuna jih ujeuen bak geutanyoe ka teulat trok. Kamoe teubiet dari Jeunieb bunoe poh 8 ka mulai rhot ujeuen, trok daerah Meureudu. Tika adak tajak bak jalan ka hana teuh lé jalan. Tanyoe malam nyoe tapeugét acara dalam ceulah-ceulah ujeuen. Cuman pakon geubri ujeuen keu geutanyoe lé Allah? Ngon neuteupeue, ngon tateupeue lé geutanyoe nyang bahwa Allah punya misi. Allah punya reuncana, dan reuncana nyoe, nyoe nyang leubeh gét. Tanyoe hana meunuduh keupada siapa-siapa. Nyang seubeunarnya malam nyoe ada hal nyang aneh di teungoh-teungoh geutanyoe, artinya berseberangan dengan buet nyang tanyoe peubuet. Tapi bék tapeusalah gob. Bék tapeusalah ureuëng nyoe, bék tapeusalah ureuëng jih, tacok mantong bak janji Allah. Ma qadara yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Mandum ka lheueh na dalam keuputosan Allah. Ata nyang reuncana lé Allah pasti teujadi. Nyang hana reuncana lé Allah, nyan ata nyan adak beurangkaban, dayah meuteuleuah lé geutanyoe han trok bak janji. Maka dalam hal nyoe, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe beurangkasoe mantong nyang reuncana beuharab, nyang mantong taharab lé geutanyoe keuampunan daripada Allah. Beurangkasoe mantong nyang ingin mendapati karunia, keuseunangan, keubahgiaan nyang neubri lé Allah. Maka jalan nyang peurtama, falyatawakkal 'alallah, bertakwalah kepada Allah, bertawakallah kepada Allah. Dalam dunia nyoe, tanyoe malam nyoe ka lheueh neuputuskan lé Allah, lagée nyoe lah keujadian bak geutanyoe, teumasok bak lôn pribadi. Walaupun lôn meungatakan bak malam nyoe lôn akan absen keumbali. Pakon absen? Kareuna beutôi mak meutuwah, badan lôn memang han theun lom. Teutapi deungon doa-doa ureuëng droe, lôn deungoe bunoe geupeugah lé Teungku Amir, lé Teungku Mirza, "Abiya, kamoe meudoa, kamoe hana that mupaksa cit. Teutapi kamoe meudoa malam nyoe, seumoga Allah Taala neubri keuamanan, neubri keuteunangan dan keuseuhatan keupada geutanyoe banmandum, teumasok keu droe." Ék bunoe Maghrib mantong lôn peugah gohlom hase lôn jak. Teutapi memang keuputosan Allah malam nyoe lôn payah na keunoe. Adak beurangkaho lôn thèe, lôn payah trok keunoe. Hana pat lôn thèe. Kareuna gohlom lahé lôn dalam dunia nyoe, Allah Taala ka lheueh neuputuskan bak tanggai 8 buleuen 12 2020, adak lam ujeuen, lôn meusti trok keunoe bak acara ureuëng droe. Meunan cit lé ureuëng droe. Jadi hana peureulée tajak peugah meunoe, tapeugah meudeh. Kaci jalani bacut-bacut putra nyang ka neubri lé Allah Taala keu geutanyoe. Dan ikeue geutanyoe nyoe na lom, putra lom, tanyoe akan bertemu dengan janji Allah yang selanjutnya, yaitu kematian. Dan watée uroe kiamat geutanyoe meurumpok deungon janji Allah Taala keumbali, yaitu mahsyar dan persidangan nyang akan neubuka seucara adil oleh Allah. Dan selanjutnya, bagi ureuëng-ureuëng nyang meuiman, nyang mendapati ridha Allah, maka ureuëng nyan akan neupeutamong dalam syurga. Dan janji Allah Taala nyang terakhir melalui Nabi Muhammad kepada geutanyoe, tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah, di saat geubri keuseumpatan tamong dalam syurga oleh Allah, Allah akan memberikan nikmat yang tak ternilai harganya. Ubena nikmat laén mandum hana sie bak geutanyoe. Nyang beurarti bagi geutanyoe cuma saboh, yaitu kita bertemu, bisa melihat dengan mata kepala bagaimana kesempurnaan zat Allah Taala yang maha sempurna. Pat geutanyoe watée nyan, tanyoe dalam syurga. Allah Taala pat, Allah Taala kon dalam syurga. Nyan nyang brat peureulée taingat. Bèk treuk tanyoe sama ngon awak jih. Ya awak jih na nyang peugah Allah Taala i langét. Meunyoe Allah Taala i langét, sigohlom na langét, Allah Taala pat geuduek? Hana mungken Allah Taala geujak cok teumpat bak makhluk. Tanyoe na tabeuet, qiyamuhu binafsih. Allah Taala bebas daripada berhajat kepada benda-benda. Qiyamuhu binafsih. Allah Taala terkaya daripada segala makhluk. Tanyoe ka lheueh tameuratéb, dalam ratéb tanyoe nyan, lé para ulama geupeumuphom geutanyoe daripada makna daripada zikir la ilaha illallah. Na kalimat nyan geubagi dua, la ilaha ilaha illallah. La ilaha yang pertama, illallah yang kedua. La ilaha geuboh nan deungon nama istighna, óh lheueh nyan illallah neuboh nan deungon iftiqar. Sifeuet 20 nyang ka lheueh geutanyoe meurunoe. Iduek seubahagian bak istighna, iduek seubahagian bak iftiqar. Peue makna istighna? Teukaya Allah daripada makhluk. Peue makna iftiqar? Nyang nan makhluk mandum peureulée keupada Allah. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah." Wahai manusia, gata bandum dalam keuadaan hana sempurna. Gata laén, gata hana sapeue. Wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin. Akulah Tuhan yang mempunyai kekayaan, yang kekayaan lôn sempurna untuk selama-lamanya. Dan lé geutanyoe bak watée nyan na dalam syeuruga, Allah hana dalam syeuruga. Teuh contoh, keudeh nalui gob. Keudeh nalui. Bak lôn tunyok nalui. Nyang putra. Nyan, layeue nyan. Soe jeuet nyang bak layeue nyan? Droen ulôn. Ilôn bak peuduek. Inoe kan? Haba bandum keudeh. Nyoe lôn nyang deungoe. Nyan. Ilôn pat lôn. Nyang pat lôn. Nyan nyang deuh nyan nyang lôn. Utanyong lagée keuneuk lé, kumaoh bukon. Kadang sipurong, kadang arwah. Lôn hana inan, lôn nyang pat lôn. Teutapi tanyoe ka na saboh treuk. Nyan peureuseh lagée geutanyoe takalon ureuëng dalam TV. Ureuëng lam TV meuhi ngon ureuëng di luwa. Nyang kubri buet na ureuëng lam TV? Hana. Sama dengan tanyoe nyang na teumpat, tapi teumpat nyang na bak geutanyoe pun dalam syeuruga. Allah Taala hana teumpat, Allah Taala kan dalam syeuruga. Sama lagée contoh malam nyoe, geutanyoe tangieng keunan, deuh gamba nyang pat bak layeue nyan, kareuna inoe taduek, mé taduek likot layeue na deuh. Ha. Han deuh, maka itu logika. Andai kata na ureuëng nyang peugah, nyoe uroe nyoe makin brat, makin treb, makin brat ipeugah. Ipeutheun deungon seukuat teunaga. Pendapat Ibnu Taimiyah mengatakan Allah Taala berada di Arasy. Allah Taala na idéh bak Arasy. Ijok dali nyang na dalam Al-Quran secara tafsiran zahiriyah, "Innar Rahmana 'alal 'arsy istawa." Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah Taala bersemayam di atas Arasy. Alangkah bodohnya pemikiran yang demikian. Hana mungkin sampai dengan kapan pun syurga nyan milék Allah. Nuraka milék Allah, Arasy akan dipeugah lé Allah. Sebelum semuanya ada, Allah Taala telah duluan ada. Tanyoe na tabeuet kitab tauhid, satu wujud, dua qidam, tiga baqa. Lam Quran na tanyoe hana meutuléh lagée nyan, tapi makna jih ka lheueh diterjemahkan supaya geutanyoe ngon muphom. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wa huwa ala kulli syai'in qadir. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sikalon bak dalam Al-Quran bak surat Al-Hadid. Huwa, dianya Allah. Huwa itu menunjukkan berita yang bahwa dianya Allah. Sama dengan Allah Taala na. Kiban Allah awal. Peue makna awal? Meunyoe dalam kitab tauhid geukheun deungon qidam. Peue makna qidam? Awal. Kiban makna awal nyang makna jih qidam? La awwala liwujudihi. Hana permulaan untuk na Allah. Untuk na Allah Taala hana sabab meunoe, hana sabab meudeh. Wal akhiru, di saat semuanya telah berakhir, Allah Taala hana akhé. Dalam kitab tauhid geukheun deungon baqa. Peue makna baqa? La intiha liwujudihi. hana penghabisan untuk na Allah. Artinya, di saat semuanya telah musnah, Allah Taala tetap utuh lagée biasa. Karena zat Allah konlah bentuk makhluk lagée nyang tateupeue lé geutanyoe. Maka oleh karena nyan, mak meutuah, meunyoe geutanyoe nyang na inoe dalam dunia nyoe, nyoe malam nyoe lé geutanyoe tatamah amai teubacut tabeuet siat. Keupeue tatamah amai? Karena peurintah Allah. Kiban neupeugah lé Allah, meunyoe peureulée geutanyoe meurumpok deungon Allah, "Falya'mal amalan shalihan." Beuramallah amal nyang saleh. Keupeue bék peuna amal nyang gét? Karena Allah Taala neukheun bak ayat nyang laén. Kiban nyang seubeutôi jih nyang neupeuna lé Allah Taala dalam dunia nyoe. "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Soe Allah? Allah adalah yang mengatur tentang kehidupan. Allah juga yang memutuskan tentang kematian. Huwallazi khalaqal mauta. Dianya Allah, Allah telah menciptakan kematian. Maté nyan ata geupeuna lé Allah. Maté adalah saboh makhluk, nama lain daripada hazamul ladzat yang dapat membinasakan kesenangan manusia yang na dalam dunia. Geukheun deungon maté. Geupeuna maté lé Allah dan juga geupeuna udeb. Yang menjadi pertanyaan, pakon Allah dalam Al-Quran neukheun, "Huwallazi khalaqal mauta." Dianya Allah yang telah menciptakan kematian. Hana neukheun lé Allah, "Huwallazi khalaqal hayata wal mauta." Tapi neukheun dalam Al-Quran, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata." Dianya Allah yang menciptakan kematian. Pakon awai geupeuna maté, geuseubut maté? Karena nyang hakikat droe, tanyoe lahé u donya nyoe dalam posisi tidak mengenal apa-apa. Watée geutanyoe mantong manyak lahé u donya, geutanyoe hana tateupeue sapeue. Dan terus kematian itu akan berlanjut. Kalau seandainya saat geutanyoe dewasa, watée tanyoe ka rayeuk ka raya talagée uroe nyoe, geutanyoe hana mampu tahidupkan iman, hana mampu tapeuudeb Islam, maka kehidupan geutanyoe tak ubahnya orang yang telah merasakan kematian. Kiban cara teuma tapeuudeb droe teuh, meunyoe tanyoe udeb, ci peuudeb Islam. Man Islam maté, Islam udeb, watée trok bak geutanyoe kadang hana berfungsi. Ramé takalon lawét nyoe, ureuëng geupeugah droe Islam, nyan tapeugah kon Islam beungéh. Ramé aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang muda-muda, ipeugah droe aneuëk ureuëng Islam tapi seumayang that. Ipeugah droe ureuëng beriman tetapi keyakinan hana mendalam di dalam jiwa. Maka ini adalah hal yang berbahaya. Meunyoe peureulée keubiet-biet udeb, bék geukira manyét meujak-jak dalam dunia, maka ingat di ateueh haba Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Deungon iéleumé agama, Islam nyoe akan berlaku. Meunyoe hana iéleumé sajan teuh, meuseumayang teungku hana. Meunyoe hana taseumayang tanyoe mantong udeb, nyan dipertanyakan geutanyoe. Sebenarnya geutanyoe makhluk udeb ataupun makhluk maté? Meunyoe tanyoe ureuëng udeb, pakon hana taseumayang? Meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, kenapa sampai dengan sekarang kita melawan Allah? Pakon sampai dengan malam nyoe geutanyoe gohlom taridha di ateueh keputusan Allah dan nasihat nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah? Allah ka lheueh neupeuna maté, dan Allah juga yang menciptakan kehidupan. Pakon na udeb, pakon na maté, nyan timbul pertanyaan. Jawabannya, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kalian bisa berlomba, geutanyoe jeuet tapeubuet buet, jeuet tameulé-lé, ayyukum ahsanu amala. Supaya kamu bisa berlomba untuk memperbanyak amal kebaikan, sehingga kita mendapat nilai terbaik di sisi Allah. Nyoe tanyoe teungoh tameulé-lé. Geutanyoe teungoh berlomba. Berlomba dengan siapa? Berlomba sesama orang beriman. Tetapi perlombaan yang diciptakan oleh Allah adalah perlombaan yang sangat sehat. Hanjeuet geutanyoe meujegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Hanjeuet tailanya gob. Makin gét geutanyoe akhlak dengan manusia, makin sempurna amal kebaikan geutanyoe di sisi Allah. Geutanyoe tabeudôh tajak bak jamaah, peureulée na teuh pahala, tapi hana timba ureuëng laén bak seumayang jamaah. Nyan geutanyoe geutanyong deungon uroe kiamat, pakon kajak droe keutok hana kamé gob. Tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Allah, ilôn peureulèe buleuen droe lôn. Meunyoe lôn pakat jih ka teusadum lôn ngon jih." Nyan geutanyoe hana geubri lé Allah, ureueng nyang hana jak juga hana dapat. Lé ureueng kaya geupeurlomba sabe-sabe kaya geuh. Artinya, infakkan harta nyang ka geujok lé Allah, meulé-lé peubuet keubaikan deungon harta. Tanyoe ureueng gasien, geuyue peurlomba sabe-sabe gasien lé. Kiban cara peurlomba deungon sabe-sabe gasien? Beusabarlah, watèe takalon geutanyoe gasien, kalon ureueng laén juga gasien. Maka tanyoe ureueng gasien geuarahkan untuk beusabar. Jangan sampai kita menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kekayaan yang na dalam dunia. Ini berbahaya. Lé ureueng nyang na ileumèe agama, maka lé ureueng nyan geuyue peurlomba sabe-sabe malém. Kiban peurlomba sabe-sabe malém, beugeutem seumeubeuet sepanjang masa. Meunoe lah atoran jih. Sehingga watèe trok garis finish, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita akan mendapatkan nilai terbaik di sisi Allah. Semoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe, wahai para pemuda, wahai mak-mak ulôn tuan, ayah-ayah, abang-abang sekalian, tameuujeuen-ujeuen geutanyoe malam nyoe. Kalau seandainya maté geutanyoe singoh beungoh, semoga nyang tapeubuet malam nyoe, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, tapeumulia ureueng nyang dipeumulia lé Allah, semoga bak malam nyoe akan menjadi amal terbaik, yang terindah yang pernah geutanyoe lakukan selama udép nyoe. Maka ilôn juga lagèe nyan, pakon lôn paksa droe untuk lôn jak, kon lé peugah droe ulôn göt. Hana göt akai lôn. Lôn juga manusia biasa, saya punya banyak kekurangan. Saya juga banyak kesalahan. Sama tanyoe mak, manusia biasa. Cuman kebetulan sagai, hon panitia, hon ureueng droeneuh, neujak peuduek lôn ateueh kursi nyoe. Lôn lakèe hana, sapeue hana. Cuman meunyoe hana lôn tem duek, ilôn teuka lôn peugah bunoe, tapeugah lam meunasah mantong hana payah peutreun kursi, taduek lagèe biasa. Tetapi seolah-olah lôn hana menghargai. Hana menghargai putra nyang geujok lé panitia. Kebetulan lôn nyang ék keunoe watèe. Bunoe kon awak nyoe, inoe ateueh nyoe na kuprotes lôn, hana kan? Hana lôn protes. Karena udép lam donya nyoe, nyoe keuh lagèe nyoe. Kadang manyang, kadang miyueb. Ilôn lôn jak keunoe malam nyoe, walaupun dalam keadaan meunoe-meunoe. Saya juga ingin berharap, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Andai kata lôn woe bak Allah bak malam nyoe, kadang-kadang selesai daripada acara nyoe, kadang-kadang na bak watèe nyang laén, nyang jelas geutanyoe akan maté tawoe bak Allah. Meunyoe ka udép tinggai preh pajan maté. Untuk singoh beungoh hana janji udép singoh beungoh. Nyang neumeujanji lé Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Meunyoe ka udép tinggai preh pajan maté, lagèe nyang ka meuninggai-meuninggai ureueng laén. Cuman paléh Iblih ipeusuet jeuet po. Ipeugah pane maté hana meujanjan. Sang-sang maté nyan beumeuteuntèe-teuntèe. Pane maté teungoh-teungoh tiga teuh. Sang-sang beu ureueng sakét beumeuninggai. Kon meunan, Iblih ipeuseunang geutanyoe, seolah-olah keumatian nyoe mantong jiôh deungon geutanyoe. Ilôn pih berharap, kalau seandainya lôn meuninggai, semoga Allah Taala memberikan sesuatu kepada lôn yang terbaik menurut Allah. Ukuran duek nyang na keumampuan bak geutanyoe bak tausaha inoe dalam dunia. Maka sekali lagi, geutanyoe berharap kepada mandum panitia nyang ka bekerja keras, nyang ka abéh bulut, nyoe bulut geutanyoe malam nyoe, bèk keucewa, bèk tajak peugah, asai ka tapeugöt acara tanyoe ka ujeuen. Nyan bèk meunan. Nyan meunyoe lagèe nyan tutoe, lagèe nyan bahasa, nyan beureuti geutanyoe ka taprotes di ateueh keuputosan Allah. Seumoga geutanyoe hana teumasok. Meunan cit mak, nyan teuka neuduek lam lasah nyan ka mulai ugop neugaya lé. Nyoe ka seu-uem. Ha, ka payah tapot-pot droe teuh. Bunoe kon até ujeuen han teurumpok plueng lam lasah, nyoe ka mangat u luwa lom. Ha, nyoe nyang paih nyoe ka pira ujeuen tateubiet lom, hana payah. Pakon hana payah, nyoe meunoe ju nyang ka nyoe. Ha, nyang na gadoh tapupah meunoe, tapupah meudeh, meusaboh hampah. Ha, boh ka. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala keupada pangulèe geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon payah tameuseulaweuet keu Nabi? Karena melalui Rasulillah lah geutanyoe mendapatkan rahmat dalam dunia nyoe. Tanpa kehadiran Rasulullah, geutanyoe hana sapeue na. Kita tidak pernah mengenal mana yang benar, mana yang salah. Andai kata geutanyoe han tatem peugét Maulid Nabi Muhammad, hana meusapat geutanyoe malam nyoe lagée meusapat lagée nyoe. Andai kata hana tapeugét, hana taperingati Maulid Nabi, mungkin aneuëk yatim bak malam nyoe hana hadir keunoe ibu geutanyoe. Tetapi karena na Maulid, karena na acara memperingati Maulidan Rasulullah, inilah yang geukheun dengan rahmatan lil alamin. Dengan sebab na lahé Nabi Muhammad, geutanyoe tasyukuri nikmat lahé Nabi Muhammad, sehingga bak tasyukuri nyan geutanyoe juga mendapatkan nikmat. Peue huköm mensyukuri nikmat? Huköm mensyukuri nikmat, apapun nikmat, adalah wajib, termasuk mencintai Rasulillah, termasuk mensyukuri nikmat kelahiran Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad hana, sapeue tan geutanyoe han. Oleh karena nyan, Allah Ta'ala neuancam dengan sekeras-kerasnya bagi ureuëng yang mengingkari di ateueh nikmat Allah, maka akan berbahaya mulai i dunia sampai trok uroe kiamat. Kiban cara tasyukuri di ateueh kelahiran Nabi Muhammad? Yang pertama dengan tameuseulaweuet. Keupeue tameuseulaweuet? Ngat gét buet teuh, ngat gét akai teuh. Aslul khairi minas salawah, dasar kebaikan karena dimulainya daripada salawatan. Beutatem meuseulaweuet, beujai tameuseulaweuet. Leubeh-leubeh meuseulaweuet nyan peurintah Allah. Maka janggal meunyoe na ureuëng dipeugah droe meuiman deungon Nabi Muhammad, dipeugah meuiman deungon Allah, bak meuseulaweuet ka ipeuna masalah. Ka ipeugah hanjeuet meuseulaweuet lah. Meuseulaweuet lagée biasa mantong. Hanjeuet lagée geutanyoe kheun bunoe, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." Meunyoe lagée-lagée nyan seulaweuet ipeugah nyan hana, nyata geukarang-karang lé ureuëng. Kenapa dia sangat benci dengan orang-orang yang sedang bergembira untuk memuliakan Nabi Muhammad? Keu Nabi Muhammad hanjeuet kheun, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Asyrakal badru alaina." Meunyoe keu Nabi Muhammad hanjeuet kheun, keu sinong capi ajeh jeuet pujoe. Sinong capi ai turi keudroe, kon tak kheun kuri inong capi. Artinya, keu makhluk nyang hana meusoe, engkaulah bulan, engkaulah bintang. Nyan manusia hana meucap mai seumayang tan. Nyan hana bid'ah. Tapi 'oh watée ka trok bak meuseulaweuet keu Nabi ka hanjeuet. Maka kepada siapa-siapa yang telah membenci, kenapa droeneuh merasa rugoe? Payah tatanyong. Boh ka watée kamoe meuseulaweuet, kamoe peugét maulid, peue teuma nyang rugoe? Intang teuh iduek rugoe droeneuh, sehingga neujak vonis kamoe nyoe asoe nuraka. Sang-sang aneuk gunci syeuruga ngon nuraka ka lheueh geupulang bak jih lé Allah. Gurang. Artinya, janganlah kita membenci orang yang sedang dilanda rindu kepada Rasulillah. Padum goe na taklik tanyoe teuingat keu Nabi Muhammad. Padum boh titeb na rhot ie mata watée taseubut nan Nabi Muhammad. Gohlom pernah, berarti hatimu itu sangat keras. Nabi Muhammad 1400 thon leubeh nyang ka u likot geuklik keu geutanyoe. Watée teuingat keu geutanyoe Nabi ka geumoh. Kon sigoe Nabi neuklik. Mulai lahé neuklik keu geutanyoe. Teungoh neubeujuang geuklik keu geutanyoe. Risiko meuninggai geuh. Risiko luka, rô darah neuh. Para sahabat juga lagée nyan. Watée Nabi keuneuk meuninggai neuh. Teungoh neuduek-duek, neupeugah nan geutanyoe, geupeugah keu geutanyoe geuklik lé lom. Óh lheueh nyan, padahai tanyoe gohlom lahé teuk. Barô trok geutanyoe keunoe. Watée Nabi keuneuk meuninggai mantong geuseubut nan geutanyoe geuklik lom Rasulullah. Óh watée Nabi geuteubiet lam kuburan, hana geutanyong aneuk geuh. Tanyoe neutanyong, "Umat lôn ho ka, wahai Jibril?" Sang umat lôn nyoe, peue uroe nyoe, uroe kiamat. Umat lôn ho? Nabi neuklik lom, "Paki umat lôn, uroe nyoe ka trok deungon janji Allah." Di hadapan Allah Nabi neuklik lom. Neujak mohon-mohon bak Allah, "Ya Allah, lôn nyoe musyafi'," neupeugah lé droeneuh. "Ya Allah, hapuskan dosa-dosa mereka. Jangan biarkan mereka terbenam dalam lembah neraka. Neusayang keu lôn, ya Allah." Nabi geubela geutanyoe. Kon 'et nan tok. Óh watée ka lheueh sidang geubeudôh Nabi geujak dong bak tutoe Siratal Mustaqim. Geujak klik. Jibril sibok geuh, kareuna geukalon Nabi ka sibok. Malaikat Izrail Gabuk geuh, karena geukalon Nabi ka gabuk. Watée taék tanyoe sidroe-droe ateueh tutue, Nabi geubeuet jaroe lom. Allahumma sallim ummati ala sirat, wa sabbit aqdamahum, ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn ateueh tutue neuraka. Neupeuteutap langkah awak nyoe, ya Allah, deungon kudrat iradat dan gaséh sayang Droeneuh. Bék sampai umat lôn tergelincir tapak, keuneulheueh buet umat lôn dirhak di ateueh apui neuraka. Geumoe Rasulullah. Cuman lé geutanyoe nyoe buet bacut. Keu syafaat Nabi hawa teuh. Keu hawa geutanyoe hana salah, teutapi buet nyang geutanyoe peubuet na lagée Nabi peugah. Maka bak malam nyoe, lôn pareksa droe keudroe. Lé ureuëng droeneuh pareksa droe keudroe. Wajarkah geutanyoe talakée syafaat Rasulullah, sedangkan geutanyoe selalu berbuat masalah dengan agama Allah? Nabi susah berjuang. Sepanjang zaman Nabi neupeugét perjuangan. Sampai ngon meuninggai di Rasulullah mantong berjuang demi geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe meusiribée péng gohlom habéh. Padum na habéh péng droeneuh keu agama nyoe? Padum na droe maté aneuëk neuh bak ipeudong agama nyoe? Padum droe na syedara geutanyoe nyang ro darah bak geubela agama Allah? Meusidroe gohlom nunggu. Na beureujeih nek geutanyoe nyang tanyoe miliki gohlom. Kenapa kita begitu berani menganggap geutanyoe orang terbaik di hadapan Allah? Bék, syedara meutuwah. Nyan geukheun geutanyoe meninggalkan khauf terlalu besar raja. Berharap kita orang terbaik boleh, tetapi jangan lupa Allah boleh saja marah kepada geutanyoe. Maka ingat, mak meutuwah, abang-abang banmandum para pemuda, nyang ka u likot, nyang ka salah nyang ka u likot, pengkhianatan geutanyoe nyang ka lheueh tapeubuet nyang ka u likot, cukuplah sudah pengkhianatan nyang ka geutanyoe kerjakan. Baik geutanyoe nyang na di sinoe langsung, nyang peugét acara nyoe, ataupun geutanyoe nyang bak malam nyoe takalon acara nyoe bak live. Kon saboh HP malam nyoe udeb na padum-padum boh. Siapa pun kita pernah berkhianat kepada Rasulillah, geutanyoe pernah berkhianat kepada Allah, geutanyoe mengkhianati amanah nyang ka lheueh tameujanji deungon Allah. Soe peugah lagée nyan? Hai droe geuh Allah Taala peugah. Allah Taala geutham geutanyoe jeuet keu pengkhianat. La takhunu ala Allah, wa la ala Rasulillah, wa la takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun. Nyang bék tapeugah geutanyoe hana salah deungon Allah. Mandum na berkhianat. Tetapi sampai kapan kita mengkhianati Allah? Adakah belum cukup pengkhianatan yang geutanyoe lakukan? Allah Taala geutham bék bulo that keu donya. Geutanyoe watée ka taduek lam donya nyoe, seolah-olah geutanyoe han tawoe lé keudeh u akhirat. Geutanyoe lupa, kita datang ke sini bukan untuk dunia. Dunia diciptakan untuk manusia, sedangkan manusia diciptakan untuk akhirat. Tanyoe geupeuna lé Allah inoe, inoe tatueng eu. Uroe kiamat teungoh nyang biet-biet, sesuai lagée Nabi peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya nyang kana bak geutanyoe uroe nyoe, apapun nyang tanyoe miliki bak uroe nyoe, jadikan itu sebagai modal untuk geutanyoe udeb, bukan untuk geutanyoe hidup bahagia, hidup tenang singoh di yaumil kiamat. Dum teungku ka takhianat Allah, dum ka takhianati Rasulillah. Kehidupan nyang neubri lé Allah, geutanyoe pergunakan bak buet nyang hana geugalak lé Allah. Maka ini berbahaya bagi geutanyoe, berbahaya bagi keluarga geutanyoe. Oleh karenanya, nyang ka takhianati, maka berjanjilah bék lé tariwang bak buet nyang salah. Cukuplah sudah desya-desya nyang geutanyoe kerjakan. Bék tajak peumalée Nabi Muhammad uroe kiamat. Nabi malée neuh. Óh watée tanyoe trok uroe kiamat, óh watée geusidang geutanyoe lé Allah, geutanyoe peunoh deungon noda-noda desya. Lahé keunoe hana tamé desya. Pakon até tawoe keulayi bak Allah, geutanyoe ka tapuwoe desya. Tanyoe ureuëng peubuet desya salah ngon Allah, ma ngon yah teumeukarat uroe kiamat. Kareuna geujok geutanyoe lé Allah bak ma, hana desya. Gleh putéh watée ban lahé u donya. Pakon uroe nyoe geutanyoe beudesya? Kareuna mak ngon ayah tanyoe hana geuarah geutanyoe keupada agama. Meunyoe na neusayang keu droeneuh, ka hana neusayang keu lôn hana masalah. Hana neusayang keu ureuëng laén hana masalah. Hai abang, hai aneuk muda, wahai masyarakat, wahai orang yang beriman, sayangilah untuk pribadi droeneuh, neusayang keupada mak ngon yah droeneuh. Watée neuneuk peubuet desya, neuingat keu ma neuh lam kubu. Watée neuneuk peubuet salah, neuneuk mupat, neuneuk meuzalém-zalém, neuneuk mupake lam donya nyoe, neuingat keupada ureuëng syik droe nyang kana dalam alam barzakh. Kita berdosa karena mereka salah. Ma tanyoe kon ureuëng malém, yah tanyoe kon ureuëng além, hana geupeurunoe tata krama geutanyoe untuk taduek lam donya nyoe. Maka, sudah cukup kesalahan yang tanyoe lakukan. Meunyoe deuh tadeungoe ma teugeuklik, "Hai aneuk meutuwah, meunan sayang keu lôn. Bék lé kapeubuet desya aneuk meutuwah. Bék lé kameupaké aneuk meutuwah. Meuilanya that lôn inoe di alam barzakh." Kenapa kita tak bisa mendengar? Karena dosa kita terlalu banyak. Watée le desya, maté até. Watée maté até, maté perasaan. Watée maté perasaan, apapun kejadian nyang han deuh ideungoe lé punyueng nyoe akan jeuet ideungoe lé mata até. Na ci bayang-bayang, na ci impet mata sigoe sapoe. Tanyoe taturi teuh mak tanyoe. Tatusoe soe ayah teuh. Tatuduek amal kebaikan ma, tatuduek amal kebaikan yah. Maka hentikan kejahatan itu. Siapapun kita yang hadir ke sini ataupun yang mendengar acara nyoe, bék neupeusét ét droe neutok. Neubagi mantong acara nyoe, neubagi mantong video nyan. Na rekan-rekan geutanyoe nyang ka neulive, bék yo neukabeh paket droe, tanyoe berjuang untuk tabela agama Allah. Nyang penting meunyoe ka tabagi berarti karu harta geutanyoe. Artinya bék tapadai sidroe. Bék geutanyoe mantong mendapatkan ilmu. Meunan cit ilôn lôn peugah tanyoe. Nyang peurtama lôn, lôn ingat keu ureuëng syik lôn nyang ka geuwoe bak Allah Taala. Ayah lôn juga ka meuninggai. Keuluwarga lôn ramé juga nyang ka geuwoe bak Allah. Maka kerjakan sesuatu. Tanyoe aneuk penyambung kebaikan nyang pernah geupeubuet lé mak, geupeubuet lé ayah. Ma tanyoe na geuseumayang, tinggai tanyoe dalam dunia nyoe, beumeuhi tanyoe aneuk ma, beumeuhi tanyoe aneuk yah. Meunyoe teukeudi tanyoe na taibadat, mak geutanyoe mantong meusambong ibadat deungon geutanyoe. Artinya, doa aneuk nyang saleh. Peue makna doa aneuk nyang saleh? Kebaikan nyang jipeubuet lé aneuk geuh akan trok geujok lé Allah keupada ureuëng syik. Meunan cit keujahatan nyang tanyoe lakukan akan mengalir desya nyan keudeh dalam kuburan ma tanyoe, yah geutanyoe. Maka até tanyoe peubuet sipeue-peue, tapike beutreb-treb, tapike beupanyang-panyang, bék meukat takeurija ju. Nyoe uroe nyoe ramé ureuëng tanyong, peue huköm ilée tameu'en TikTok? Sidroe ku meunyoe nyan huköm ka tanyong nah, beu ku bak kujaweueb. Man pakon beu neujaweueb, biar ka neujaweueb, jeuet peue huköm meu'en TikTok. Na peurintah meu'en TikTok nyan. Peurintah soe po meu'en TikTok? Nyan TikTok nyan ata kafé. Uroe nyoe nyang le meu'en TikTok aneuk dara Aceh. Peugah udu bak api lagée buah. Ha, gét-gét geubi muka lé Allah Taala, teuidit peutu ka na meuthée ka lagée minyeuk. Ureuëng geupeugah keu keubeue awai, peue pungo ureuëng. Memang jawai geutanyoe uroe nyoe. Nyan video-video nyang droeneuh upload ka ibagi lé ureuëng laén. Meunyoe maté teumalam nyoe, seulama video nyan mantong udeb, nyang pakaian geutanyoe hana meuoh saoe, sampai ngon uroe kiamat, seulama mantong udeb video geutanyoe, mantong na ureuëng nonton, desya itu akan mengalir keupada geutanyoe. Geutanyoe ka maté, desya mantong. Geutanyoe ka teungeut, ureuëng mantong ikalon-kalon geutanyoe. Berbahaya. Bahaya. Pakon bahaya? Geupeutanggongjawabkan di Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," peue nyang ka kapeubuet kutanyong balek, geupeugah lé Allah. Meunyoe ék katanggong jaweueb, silahkan kerjakan. Meunan cit hai-hai nyang laén, peukara-peukara nyang laén, bék tajak peumalée Nabi Muhammad di geutanyoe. Meunyoe memang hai tapeubuet, bék tailanya brat-brat that. Ma tanyoe, yah tanyoe, wajéb geutanggong jaweueb donya dan akhirat di ateueh buet sifeuet nyang jipeubuet lé aneuk inoe dalam dunia. Keumudian, beuneubi rahmat dan seujahteura lé Allah keupada mandum ahli keuluwarga dan para sahabat Rasulillah, keupada mandum para alim ulama, beuneubri lé Allah Taala keuampunan, beuneupeusehat badan, ngat jeuet geubagi pikeran, beubagi ilmu agama deungon geutanyoe. Seulanjutnya, nyang ulôn tuan hormati lagi ulôn tuan muliakan, keupada mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe, dan keupada mandum para alim ulama nyang na dalam daerah nyoe, para pimpinan majlis taklim, para pimpinan balai pengajian, dan pimpinan-pimpinan balai Iqra Al-Quran keupada aneuk miet. Teruslah bekerja, wahai saudara meutuwah, karena perjuangan geutanyoe akan dapat menyelamatkan agama Allah. Bék neujak teurimong hinaan, bék gara-gara ikheun lé ureuëng ka han tatem peubuet lé. Sesungguhnya syaitan itu terus saja berusaha untuk dijauhkan geutanyoe bak buet keubaikan. Bék-bék gara-gara idheuet lé ureuëng geutanyoe ka meunyeurah. Ingat watée taneuk piôh bak seumeubeuet. Ingat di ateueh janji Rasulillah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil, haitsu la yu'allimuhu." Neuraka Wailun akan geupeugöt lé Allah. Neuraka Wailun nyang ka lheueh geupeugöt lé Allah. Salah sidroe ureuëng nyang tinggai dalam neuraka Wailun, ureuëng nyang na iéleumé agama, tapi iéleumé nyan geupeuseuet droe geuh, han geutem peurunoe ureuëng laén. Berarti tanyoe ureuëng som agama Allah. Hai mak, i kamoe nyang ka neuhôi-hôi teungku lé droeneuh kan? Adak neuteunak, neuseueb, neulakée koh takue, neukheun barang kapue. I kamoe teutap meuteumé beuet. Karena i kamoe nyang hana meupeubuet ata nyan, risiko ancaman neuraka Wailun. Seulama mantong iteubiet tutoe, watée tamarit mantong iteubiet su, seulama gohlom maté gadôh nyawa dalam badan. Jadi bék nak piye-piye kamoe nyang tukang peugah-peugah. Hana yo teuh. Leubeh yo teuh keu Allah. Nyang ka jeuet i teungku imum adak barangkaban batat ureuëng teutap geuhôi. Iteunak geukheun barang kapeue, i gobnyan teutap geupeugah. Nyang salah teutap geupeugah salah, nyang beutôi teutap geupeugah beutôi. Meunyoe han geutem peugah, teungku nyan geuancam lé Allah Taala deungon neuraka Wailun. Nyang ka jeuet meusé teukeudi na ureuëng sakét geuh, ipoh lé ureuëng, itot rumoh-rumoh, itot dayah geuh, geupeugöt lom, geupeugöt lom, geupeugah lom mata thon. Peue sabab? Karena gobnyan ka lheueh geubaca, ka lheueh geungieng langsong hadis Rasulillah. Neupeugah lé Nabi, orang yang alim yang tak mau berbagi ilmu, ureuëng nyang han tem peugah ata nyoe, lagée nyang ka lheueh neupeugah lé Allah lé Nabi, nyan ureuëng nyan ancaman tamong nuraka. Masalah ikheun lé ureuëng meunoe meudeh, nyan hak ureuëng tem kheun. Meunyoe tanyoe tasayang keu Nabi, tasayang keu ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Soe ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah? Ureuëng na iéleumé, adak gobnyan salah. Nabi ka lheueh geupeugöt pembelaan. Oi, gobnyan geupeubuet salah lé geuteupeue, nyan tanggong jaweueb droe ngon Allah. Hana hak tanyoe tajak huköm ureuëng nyan. Keunapa? Karena iéleumé ureuëng nyan leubeh muphom daripada geutanyoe. Nyang cukup seudeh ngon até tadeungoe seubahagian ureuëng uroe nyoe iteunak-teunak MPU. Watée geupeugöt saboh keuputusan di MPU, MPU nyan ma-ma geuteunak. PPKI kheun lé ureuëng. Nyang seudeh teuh, nyang tukang kheun keu ulama Aceh, kon awak luwa Aceh, awak Aceh. Watée geupeugöt pengumuman, hareuem meu'en game online, hareuem meu'en permainan nyang bak permainan nyan na talo meunang. Pakon hareuem óh watée na permainan talo meunang? Karena na deundam. Geutanyoe tameutandeng-tandeng, nyan teutab óh watée soe nyang talo, meunyoe kon malée sakét até. Na reuncana balah. Kiban cara ngat bék desya, meu'en bék meuilanya gob. Oh, tameu'en geutanyoe keu gura-gura lagée awak nyoe peugah alasan, tapi tapatéh han. Awak nyoe meu'en game, na game prang, nyan meuawai-awai timbak. Pat timbak lam HP. Nyan óh watée ka itimbak lam HP, óh watée keukeunong, sinyoe saboh HP, sinyoe saboh HP. Imeutandeng-tandeng teudua, óh watée ka talo ngon lam HP, ikheun lé awak meunan, "Keumah keuhan ngon lôn tak ci." Sakét até ureuëng talo. Nyan inan desya. Leubeh-leubeh nyang jeuet keu judi. Leubeh-leubeh permainan nyang jeuet meulalaikan sampai gadôh etika geutanyoe deungon Allah. Gadôh tujuan fungsi dasar. Tanyoe lahé u dunia nyoe geuyue ibadat lé Allah. Kon geuyue meu'en game bu. Man meu'en pura-pura lagée awak nyoe meu'en lagée nyoe. Meu'en chip. Nyan uroe nyoe permainan, kana permainan barô meu'en chip. Khém ureuëng bibir raya. Keuchik-keuchik meu'en chip. Ya. I keuchik até habéh chip bak Teungku Imum lakée. I Teungku Imum kan han geubi, ka ipeuhabéh beukeulai tujoh geuh. Nyoe ka i gampông nyoe. I gampông nyoe hai kiban cara ilôn kuat peugah keu gampông nyoe malam nyoe barô lôn jak. Hana lôn kalon. Teutapi keujadian lagée nyan. Watée na rapat i meulasah, dang-dang trok ureuëng meu'en chip lé siat. Keutua peumuda meu'en. Aneuëk muda meu'en. Keuneulheueh buet pajan putôh rapat. Meusidroe hana fokus. Peudaleh teuh keu ureuëng laén. Man piasan nyan. Man jeuet, ék desya teutameu'en chip nyan. Desya rot boh-boh watée. Meunyoe judi, rot judi, ka meutamah lom. Oh, ilôn hana kumeujudi. Ijih ilakée chip bak lôn. Kareuna ilôn chip nyan ata kubloe, ilôn keu jih hana kupeubloe. Kiban cit, kubi chip keu jih. Dubna kajok, saboh ubé sigoe bangai. Ha. Ha? Ukuran ubé, ubé paih bangai. Man pakon göt that akai keu kah kabi keu jih, hai jih ibi pulsa keu lôn. Tameutuka-tuka pulsa. Lagée awak meu'en batée, hana meujudi, meubloe-bloe kupi. Nyan lah sama lagée ureuëng meuupat. Beu-o geuba ipeugah meuupat geukheun, ilôn kon kumeuupat, kupeugah lagée na. Man peugah lagée na kon upat. Nyoe kon meuupat, Teungku, peue cit proh-proh hai. Sang-sang até proh-proh hai ka kon lé upat. Nyan saban cit. Ci piôh keudeh bék peugét bangai. Euntak ngon tuha lé geutanyoe bangai. Dan nyoe uroe nyoe ka karu gara-gara chip nyan. Ureuëng ka mulai meurampok. Gadôh pot bungong ureuëng, gadôh sanjong lasah peue nyang na keumah. Soe tukang cok? Aneuëk miet. Ilôn lôn kalai jinieb, na aneuëk miet iwée tangen poh 3 malam. Ijak bak awak peubloe chip. Bak, padub chip saboh bé? 70 ribée. Oh, ku han sipéng ku, Bang. Siteungoh bé padub? Rupa jih jeuet bloe siteungoh lagée ureuëng bloe keu meusen. Meulimpah balek. Ha? Ipeulagot barang teungoh malam. Nyan ya aneuëk manyak nyan aneuëk miet nyoe. Iwée di tangen dari tunong, ijak keunoe keudée, ijak bloe chip bak agen. Nyoe uroe nyoe agen ka kon lé agen boh plam, agen-agen chip keunan. Kamoe ho jak. Hai 35 ribée, meunyoe siteungoh, meunyoe siteungoh ka lakée 35. Bang, kôm jiôh kuwée tangen, nyang na péng 30 ribée. Neubi ju siteungoh jeuet. Boh jeuet kacok ju keudeh sayang ku keu kah. Bak kheun sayang, sang-sang kon seudeukah. Óh lheueh nyan na gura lom seudeukah chip. Nyan hebat. Nyan sang pahala, sang pahala seudeukah chip sadub ngon tasanton aneuk yatim bunoe. Sabab nyan seudeukah cit. Sadub pahala, ho ka aneuk muda, lanjutkan. Nah, lanjut. Berarti ka nan seudeukah. Jeuet meuseudeukah keu ureuëng. Tajok pulsa keu gob. Igob ibi pulsa keu geutanyoe. Itanyoe tabi chip keu gob. Lheueh icok chip bak geutanyoe, imeu'en chip dari Maghrib sampai suboh. Tabi bacut, raseuki. Saat meunang. Ha, ipeugöt lé udub lé cangguek. Han sép keunong, nyan cangguek-cangguek paléh. Itu meunan até hana keunong, idroe ku kuduek ku singét punyueng, ya Allah, ganggu man Nabi Muhammad beukon dub noe idhab ka thon ka 2020. Nyan hana karu-karu. Nyan sabe-sabe keudroe-droe, hana dawa-dawa, ka mangat, ka mangat intang nyan. Cok pulsa tanyoe teulipon ureuëng. Contoh, nyoe keu contoh. Pura-pura. Tanyoe na tamé moto dam, nyoe lakée meuáh, nyan keu contoh ngon mangat tapeugah. Lé supir moto dam le meunang chip beuklam. Nyoe ka buet that sang inoe gampông keujadian. Allah. Cok chip, i supir moto jok keu ureuëng laén. Lé awak laén ibi pulsa keu jih. Keu supir moto. Cok pulsa nyan lé supir moto, teulipon ureuëng. Hai peue na buet inan bacut ngon péng ngon pulsa chip. Nyan di awak rumpok chip bak gobnyan, tinggai suboh, tinggai insya, gara-gara lalée meu'en ngon ata tanyoe jok. Ibeudôh jih ijok pulsa keu geutanyoe. Tamita péng lé geutanyoe, haleue memang. Hana tacok ata gob. Ngon ie reuôh droe takeurija, tapi meureumpok peukeurjaan deungon uang nyang kita dapat dari melalaikan orang lain. Peue hana salah geutanyoe tapeulalée gob? "Man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat," neupeugah. Ureuëng nyang tulông ureuëng untuk peubuet maksiet, ureuëng bantu ureuëng maksiet, maksiet geukira lé Allah. Uroe kiamat, nyan singoh meudawa-meudawa treuk. Nyang sayang, Teungku, lagée keujadian jipeugah bak koran baroesa. Na sidroe ureuëng inong geujak u kantô KUA geujak pasah nikah. Pakon geupasah nikah? Kareuna hai geupike keu yah aneuk miet. Putra salah yah aneuk miet, icok manok siam ngon ma manok teungoh ikeumarom mata ma tuan, ipeubloe untuk ijak bloe chip. Berarti awak main chip uroe nyoe ka bahaya, Teungku. Biasa meunyoe musang hai kupuwai manok keumarom. Tapi awak main chip mana manok keumarom keumai. Nyoe meunyoe teukeudi tapeubiyeu udeb chip lam gampông, tanyoe teungoh tadidik ureuëng untuk jeuet keu pancuri beuh. Tadidik ureuëng untuk jeuet keu pancuri. Meulimpah le ureuëng meungadu lawét nyoe. Hai lôn ka lôn duek lam gampông kan trok ureuëng. Geupeugah lé ma aneuk miet, geupeugah lé yah aneuk miet. Até geujak-jak u dayah, "Abiya, hana kudeungoe lé lawét nyoe ka that jai pancuri." Kiban pancuri ka that jai rot? Hai péng lôn keubah lalong kiek mari itupat, hana kutupat, hana kudeungoe kiban cara itupat hana gunci. Sang pancuri dalam, geupeugah. Meunyoe nyan rot takheun, sinyak droeneuh na api rayeuk. Nah, meunyoe na neuci seutôt até gadôh péng, hôi ka. Nyan awak main chip, tiga 18.000 meunyoe ngon péng. Mang kan dua ré breuh sipoh ka. Hana weueh hai. Nyan tiga-tiga gret iplueng. Dua ré breuh ka ipré lam krueng. Meunyoe aneuk ilakée hana péng, ma sakét nyan hana péng. Bahaya. Dan nyan dosa. Neupiôh keudeh. Meukiban cara tapiôh biar teuingat-ingat teuh. Memang teuingat-ingat teuh, nyan ka pungo. Meunyoe ka teuingat keu chip trok bak tingkat lam seumayang, ka bahaya. Na ureuëng geumeungaku bak lôn, boh ka inyai droen teuh neumeu'en chip, teuh neuseumayang pakriban. Até kukheun Fatihah, biya canggu até. Berarti ka bahaya ka? Ka imé-imé lam seumayang. Dosa nyan. Nyang keujeuet ujong-ujong jih treuk ibadah teuh han sah. Nyang gura, lheueh taseumayang lé geutanyoe kon lé tameudoa ubak amphon dosa. Beumeunang. Nyoe rayeuk, meunyoe tapeugah hana habéh-habéh, ka jeuet ék nan, seumoga muphom. Ha, jadi keu aneuk miet nyang teungoh meu'en nyan, ci gantoe adoe meutuwah deungon permainan nyang sehat. Reuloh geutanyoe meunyoe nyan buet teuh. Ha, ureuëng-ureuëng inong, inong-inong agam uroe nyoe saban. Ya aneuk dara lagée nyoe, nyan cit buet. Boh meunyoe inong ka imeu'en chip, peue inong teuma nyan, ka inong taun. Pat jeuet keubuet lom boh. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe ka leupah maju ka reuloh. Teutangieng ureuëng tari-tari keudeh. Buet nyan lagée meunan putra taneuh Arab. Nyoe teukeudi bit ureuëng agam geurumpok inong, geurumpok aneuk dara meu'en chip, nyan han masak imagun nyoe. Han masak. Teukeudi meunyoe bit jadeh imagun, jadeh hana mampu rasa. Bahya mandum ka keunong uroe nyoe, ka rata-rata nyoe ka roh tapeugah ka keunong mandum. Mandum ureuëng ka mangat ngon meu'en nyan. Itanyoe udeb lam donya nyoe kon nyan tujuan. Maka keupada Teungku Keuchik, teurimong geunaséh ka neupeugét acara nyoe. Keupada Teungku Imum, teurimong geunaséh ka neupeugét acara nyoe. Tuha peuet, tuha lapan nyang ka neudukong acara nyoe. Keupada para peumuda nyang ka kamoe seuleuah, lôn peugét syarat memang até neutelepon. Watée neujak keudeh lôn peugah, lôn barô lôn jak beuna aneuk yatim nyang hana han kujak. Le ho that keuneuk jak ho laén. Bak sidroe ka na aneuk yatim 25 droe nyang na laporan. Óh lheueh nyan ka neumita breueh. Dan bunoe na lôn deungoe program daripada aneuk muda, daripada ureuëng nyang tukang pimpin acara. Nyoe ka geupakat meuripée-ripée péng dari uroe nyoe keu santunan aneuk yatim thon ukeue. Bék nyan. Buleuen nyoe ka mita, abéh tanggai, langsong bagi. Keupeue tajak keubah keu thon ukeue, maté aneuk-aneuk yatim ka lheueh rumpok cok. Aneuk yatim kan malam nyoe tok ipajoh bu, singoh beungoh na ipajoh bu cit. Lusa na ijak sikula, malam nyoe ka jeuet na jajan ka itheun meusigoe minggu. Minggu ukeue soe kira ka na meutuwah nyan. Man pakriban cara? Nyoe sigohlom lôn peugah peue laén, bèk tuwoe lôn. Dari malam nyoe program nyan lôn dukung. Meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh tem jak, neupeugöt lah santunan nyoe sibuleuen sigoe. Hana payah acara lagèe nyoe. Droeneuh mak na majlis taklim neuh. Pura beuet. Malam Sabtu. Pura lom. Tiga teuka. Berarti seminggu tiga. Mak puléh deh. Oh, pokoknya ka tamon ubat lah. Na ramé dubnoe ureuëng jak beuet malam Minggu, malam Sabtu. Oh, jawai. Na peue tapeuubat lah puléh-puléh. Meunoe mantong. Jak beuet nyan peunteng hana peunteng bak droe. Soe nyang tem jak beuet? Ureuëng nyang tem jak beuet adalah ureuëng nyang menganggap penting hidupnya pada hari kiamat. Soe nyang tem anggap jak beuet nyoe peunteng? Ureuëng nyang geuanggap kematian itu hal yang penting. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang kira jak beuet nyoe peunteng? Orang yang menganggap pentingnya lepas daripada api neraka. Meunyoe ureuëng hana geukira na uroe kiamat, andai kata geupeugah-peugah tapi hana that geuingat, nyan han geutem jak beuet. Seumoga ngon tapeugah malam nyoe meutamah ureuëng jak beuet. Bèk lé tapeutimang ide syedara meutuwah. Nanggroe rusak laju-laju, meunyoe hana tamita ubat keudroe teuh, hana ureuëng teungku jak intat ubat u rumoh geutanyoe. Nyang lôn keuneuk peugah, droe nyang ka neujak beuet nyang inong-inong, sira neujak beuet, pat beuet inong meulasah. Ha, sira neujak beuet malam Sabtu, neumé breueh saboh mok ataupun siteungoh mok sapo. Keupeue breueh nyan? Neukeubah. Trok keunoe meulasah, sira tajak beuet, peuteubiet breueh saboh reugam, ataupun saboh mok, ataupun dub nyang na muda. Tiep Sabtu tanyoe tamé breueh. Dan ureuëng nyang hana jak beuet, tapi buet nyoe beuneutem peubuet, dang-dang roh tajak beuet, payah tatueng keubaikan. Sira neujak beuet mé breueh, nyan breueh nyan neukeubah, takumpolkan breueh nyoe, singoh watée ka trok bak Sabtu akhé buleuen, breueh nyan tabagi sama rata. Padum droe aneuëk yatim inoe gampông meulasah rambot? Oh, na aneuëk yatim meuseue tujoh droe. Na meurumpok breueh 10 arée. 10 arée nyan tabagi 10 dub nyang meurumpok. Cok breueh nyan lé keutua pemuda, jak intat u rumoh aneuëk yatim. Itanyoe nyang agam-agam sira tajak beuet, tameuripée-ripée péng. Aneuëk muda lôn kalon tanyoe ramé awak droe keuh. Leubeh 30 droe aneuëk muda inoe nyang aktif inoe gampông. 10 ribée sapo adoe meutuwah, tapeusapat sibuleuen sigoe, peusapat péng 10 ribée. Langsong geupeucok lé keutua pemuda. Beurati meunyoe 10 takali 30, na péng 300 ribée. Man 300 ribée, awak nyoe na 10 meuseue ataupun tujoh, nyan péng 300 ribée nyan meuseue 300 ribée tok, tacok tabagi sama rata. Breueh na dua arée sapo kadang, péng na 50 ribée sapo. Nyan ka roh geutanyoe dang-dang ék tapeubuet tiep uroe. Nyan meunyoe lagée nyan neupeubuet, beurati tanyoe ka tamulai tateubiet daripada peungkhianatan nyang dapat menghancurkan nadi-nadi Islam nyang teungoh reuloh uroe nyoe. Pakon uroe nyoe le that masalah lam gampông? Dan kon malam baroe, baroe. Baroe na acara lôn piôh di LP Bireuen, bak peunjara Bireuen. Kareuna ka padum-padum goe ka geupeugah lé ureuëng nyoe, ka padum goe peuiseuk-peuiseuk acara. Uroe nyan karab jadeh. Minggu-minggu nyang ka u likot jih ka hana seuhat lôn, dudoe ka geutunda lom. Adak sakét lôn jak, kareuna ureuëng nyan juga syedara geutanyoe. Nyang ka salah, meunyoe geulakée meuáh bak Allah Taala, geupeuamphon lé Allah. Dan nyang paleng beubrat tajaga lé geutanyoe, bék na dalam darah tanyoe ata nyang hareuem. Artinya nyang hareuem meunurot aturan Allah, nyang hareuem meunurot aturan Nabi Muhammad. Bék tapeureulôh darah geutanyoe, nyan darah nyan jeuet keu kapah teuh. Watée jeuet keu kapah, meunyoe bagi ureuëng inong jeuet keu ié susu geusingoh, lé ureuëng agam jeuet keu mani geusingoh. Jangan engkau biarkan, wahai para pemuda, dalam darahmu mengalir uang yang haram daripada makanan yang haram. Karena aneuëk singoh óh watée geubri keuturonan lé Allah, soe tuoh tanyoe geujok keuturonan lé Allah, dalam darah aneuëk geutanyoe itreun ata hareuem tanyoe mita. Jahat aneuëk tanyoe singoh. Maka hentikan yang namanya kejahatan. Bék lé tapeubuet buet nyang lagée nyan. Takalon uroe nyoe mak meutuwah. Ilôn roh lôn peugah lagée nyoe, kareuna le that laporan daripada masyarakat lagée tapeugah bunoe kon. Ka gadôh ampli meulasah, gadôh ampli masjid, gadôh sanjô meulasah, gadôh pot bungong ureuëng gampông, ka gadôh puna nih kompor gas geuh. Peue nyang na uroe nyoe gadôh? Lôn tanyong baroe bak keupala lapas. Nyang le masalah lawét nyoe inoe dalam peunjara nyoe, angka keujahatan nyang paleng ramé keujahatan modern peue? Geujaweueb lé keupala, 90% Nabiya, nyoe ureuëng nyoe nyang tinggai di sinoe adalah mereka itu pemain narkoba. Na nyang pajoh, na nyang peubloe. 90% narkoba. Nyang laén bak nyan korupsi. Nyang laén bak nyan pancuri. Nyan di awak nyang narkoba, ijih ka meuganda kasus. Icu-meucu ngon ipajoh ata hareuem nyang mabök. Dudoe lôn tanyong, na alamat awak nyan? Artinya silsilah awak nyoe pakriban? Maksud jih, maksud droe Nabiya meunoe. Ayah awak nyoe, keluarga awak nyoe, mereka itu daripada kalangan keluarga yang mana? Peue aneuëk ureuëng kaya ataupun aneuëk ureuëng gasien, peue keuh aneuëk pejabat, adakala aneuëk pakriban awak nyoe nyang trok keunoe? Meunurot data nyang na bak kamoe Abiya, nyang geujok lé ureuëng nyoe, kamoe meuteurimong mantong, mayoritas daripada awak nyoe, 90% daripada nyang berbuat jahat, ceumeucue ngon piep narkoba, mereka daripada kalangan fakir miskin dan kalangan aneuëk yatim. Lôn rumpok lom, berarti baroe meutamah yakin lôn lom. Putra yakin lôn. Ata nyang teujadi nyoe beutôi-beutôi ka lheueh geupeuingat lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Kaseb takhianati nyang ka-ka u likot. Percumalah péng 10 ribée. Meunyoe teukeudi malam nyoe geutanyoe, nyoe bék tapike keu donatur luwa lé, sabe keu droe-droe teuh. Droe nyang inong-inong neubri breueh saboh mok sapo. Sibuleuen neukeubah breueh saboh mok. Ijak cok lé keutua peumuda. Lôn kalon aneuëk muda bunoe seumangat. Óh watée iteumanyong sabe keu droe-droe seumangat. Meunyoe bit adoe meutuwah keuneuk meusyara ngon lôn. Nyoe buleuen nyoe takalon. Nyoe malam nyoe tanggai 9. Takheun siat treuk nyoe ka tanggai 9. Tanggai 30 buleuen 12. Tatamong dalam thon barô 2021. Peugét acara aju sabe keu droe-droe. Mulai lam minggu nyoe, Sabtu nyoe, ci kumpul breueh bacut-bacut, ci peusapat péng bacut-bacut. Hana payah le, soe-soe nyang tem bi, geujok 10 ribée, tateurimong. Geujok 5 ribée, tateurimong. Geubi 2 ribée, tateurimong. Hana geubi, bék tameupeuki, tameudoa ukeue beuna ngon geujok. Dan bék tapeukriet droe syara meutuwah. Beubahaya. Pakon geukheun peungkhianat keu ureuëng nyang hana sayang keu aneuëk yatim? Pakon geukheun peungkhianat keu ureuëng nyang han tem bela fakir miskin? Kareuna ureuëng gasien watée hana sapeue na geuceumeucue. Watée geuceumeucue geureuloh huköm Allah. Dalam agama hareuem ceumeucue, gobnyan geuceumeucue aneuëk geuh sakét. Peureulée péng, gobnyan geuceumeucue roh geupeungeut gob. Kareuna peurumoh geuh sakét, kadang-kadang aneuëk deuk i rumoh, kiban han geucok ata gob. Nyan gobnyan ceumeucue desya. Dan ureuëng gampông nyang geuteupeue gobnyan ureuëng gasien hana makanan, ka roh geujak cok ata gob, uroe kiamat wajéb tatanggong jaweueb ngon Allah Taala. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, uroe nyoe jeuet tapeubuta-buta droe, uroe nyoe jeuet tapeuklo-klo droe, uroe nyoe jeuet tapeubeuhe-beuhe droe. Bah beusina nikeue aneuëk yatim nyan. Watée yatim lôn uroe jih hana soe bantu, hana soe bela. Meunyoe nyoe tutoe tapeuteubiet, Allah Taala deuh geudeungoe. Óh watée yatim keuluwarga tanyoe singoh, yatim cucoe tanyoe singoh, ireumpok deuk syara meutuwah, bahkan ireumpok tu'éh putéh. Hana soe bela ya aneuëk yatim meutuwah nyan. Itanyoe ka taéh lam kubu. Nyoe malam nyoe ujeuen ubé raya, ureuëng gasien ho keuneuk jak di bong dua. Nyoe lagée nyoe ujeuen, rumoh tireh, nang keujeuet uroe nyoe, taci cuba peubuet bacut-bacut. Nyan péng nyang droen kumpolkan bunoe kon. Bunoe na trok ureuëng nyoe galakée idin lé panitia, "Abiya kamoe treun mita sumbangan." Lôn tanyong keupeue sumbangan nyan, "Keu aneuëk miet nyoe idéh bak dayah droen." Bék, hana payah. Aneuëk miet nyoe kon sombong. Aneuëk miet nyoe nyang na bak dayah. Leubeh kureueng teumasok na aneuëk miet inoe i gampông tanyoe. Leubeh kureueng uroe nyoe nyang pajoh bu bak dapu umum 125 droe. Breueh peureulée untuk siuroe lhée boh sak. Eungkot 12 kilo, 14 kilo. Meunyoe lagée lawét nyoe meunyum ka hana roh eungkot. Kadang-kadang trok 700 ribée tabloe eungkot untuk siuroe. Hana si jajan ni. Lôn bi jajan sidroe 10.000 siuroe. Jatah 10.000 untuk jimeuseudeukah. 2 juta peureulée péng siuroe. Memang le péng 2 juta nyan. Teutapi hana masalah, nyan hak lôn. Ka lôn cok awak nyoe, ka lôn teurimong, berarti awak nyoe aneuëk lôn. Teukeudi meunyoe neutamah lom malam nyoe lôn tueng lom. Kareuna nyan kon ata pribadi lôn, lôn bri, ata droe keu Allah Taala meulalui lôn. Man péng nyang kamoe peusapat nyan ho neumé ya biya, bah tajok keu rumoh BMU mantong. Nyoe uroe nyoe na program, program nyang teungoh tapeujalan. Ramé that ureuëng gasien aneuëk yatim uroe nyoe mantong éh di tanoh, rumoh tireh, bahkan meubong that. Lôn seuring that lôn kalon keujadian lagée nyoe. Maka teukadang-kadang lôn pribadi meurasa beusalah. Watée lôn kalon rumoh ureuëng gasien kadang-kadang cit ro ie mata. Meunyoe ka lôn ngieng nyan, kon lôn peugah lôn lumiek that até, lôn bayang ilôn keu mak droe lôn. Teukeudi mak lôn lagée nyoe keujadian, ngon di ka tuha neuh, sakét makét, itôh ujeuen, beukah ubong, ro geulimbot deungon plastik. Meunyoe nyang éh nyan nék geutanyoe, meunyoe nyang éh nyan ma geutanyoe, kiban peurasaan teuh, maka geutanyoe akan tacok jalan pintas. Ureuëng gasien watée hai geukalon lagée nyoe, ngon di teungoh ujeuen aneuëk geuh sakét sijuek ija limbot han sép, brok akai geuh, iéleumé geutan, pakon hana iéleumé hana geureumpok jak beuet, pakon hana geujak beuet, yah geuh jameun ureuëng gasien hana geureumpok intat gobnyan u dayah. Maka miskin ilmu agama leubeh beubahaya daripada miskin harta. Na le ka rumoh nyang tapeugét meulalui BMU Biya. Nyoe uroe nyoe nyang teungoh tapeugét, nyoe ka lumbôi 65. Dalam 2 thon nyoe, ka na rumoh 65 boh. Nyang teungoh tapeugét lawét nyoe na lhée boh, dua boh di Aceh Selatan rumoh mualaf nyang lôn mita sumbangan. Ayah Sop, nyang tukang mita, ayah Lut. Lôn hue céléng kon keu aneuëk yatim di dayah lôn. Hana peureulée. Nyoe di awak nyoe na cara droe, na ureuëng laén uroe nyoe tabagi-bagi ngon. Na mualaf dua droe pat di Aceh Selatan teungoh tapeugét rumoh, kareuna jih hana rumoh ka itamong dalam Islam. Pakon tapeugét rumoh mualaf nyan? Kon ramé rumoh ureuëng laén nyang payah tapeugét. Hai, mualaf wajéb tatanggong jaweueb. Bak tarayu gob beuitamong dalam Islam, mandum pakat ubena kafé beutamong dalam Islam. Trok dalam Islam ireumpok deuk putra ka tapeubuet. Ilôn nyang weueh lôn, watée lôn kalon mualaf ijak lam gampông jak mita seudeukah. Imé surat jih mualaf, bukti jih nyan mualaf. Ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam," geuseuôt ureuëng po rumoh nyang Islam. Nyang bak nék-nék geuh kon gobnyan keu ureuëng Islam. Ikheun lé mualaf nyan, "Bu, Pak, saya ini mualaf, kasihani saya, berikan untuk sumbangan, berikan sumbangan untuk saya seala kadarnya." Tabeudôh geutanyoe 2.000 tajok péng. 2.000 taboh yum ureuëng nyang geuboh yum dalam Al-Quran. Pat tapeuduek utak tacaram droe. Sampai pajan mualaf nyoe mita seudeukah? Na geuyue lam Quran geujak mita seudeukah awak nyoe? Han. Nyang geuyue dalam Al-Quran. Geuyue jok santunan bahkan jakeuet. Mualaf na jatah, muallafatu qulubuhum. Geuyue jok jakeuet. Meunyoe na mualaf, geuyue bi beuleu keu jih. Keupeue? Ngat teunang. Ijih watée trok lam Islam cara hana lé. Nyan ubena cara kafé ka ikoh buku. Harta-harta jih ka icok lé cara. Jih itamong keunoe dalam Islam, tanyoe lah saudara jih. Pakon han tatem peuaman? Meunyoe hana aman deuk-deuk droe, ladôm na mualaf si aneuëk di Ubud, ban saboh keuluwarga itamong Islam. 3 minggu iteun deuk, diejek lé kafé laén, tamong lom lam Islam. Nyan kon ka deuk keuh? Meunyoe peureulée keutroe kawoe lom keunoe bak thot, ramé mualaf iriwang bak thot. Dudoe ka na tuduhan inoe i Aceh. Meunyoe na mualaf itamong Islam bék tapeucaya. Modus, nyan kon modus, gobnyan modas. Nyang ureuëng kheun modus, gobnyan modas. Pakon? Ulok-ulok. Meunyoe teumpat iwoe bak thot, soe tanggong jaweueb? Mandum teungku desya teuh. Padahai percuma saboh rumoh awaknyan tapéh diplek ngon nampat iéh. Tajok lampôh. Man kiban cara tajok lampôh keu jih meukeudroe teutat. Na lampôh musara dum dalam gampông di Aceh. Kon tanoh geutanyoe nyan. Ata nék teukubah. Geukheun tanoh musara. Kareuna po tanoh nyan masyarakat. Keupeue geukubah tanoh musara lé ureuëng gampông? Adak i gampông meulasah rambot nyoe na sit tanoh musara. Na tanoh gampông. Ata geumita lé nék teuh baroe jih hana geubagi keu ureuëng, geukubah nyan hak meulasah. Keupeue geukeubah tanoh musara? Kadang-kadang na ureuëng hana meupat duek, na warga meulasah rambot, hana tanoh geuh, gobnyan gasien that-that, geubeudôh ureuëng tuha. Sang-sang tanoh musara nyan ata geumita lé keuchik lawét nyoe, ikei nyan hai kupajoh. Sang-sang ata abu gobnyan tanoh musara, nyoe ka geukheun keu keuchik nyoe. Kon beungéh teuh keu keuchik, hana tom iteubiet peundapat nyang gét watée na lam rapat. Aneuëk yatim na ureuëng neuk jok rumoh, iji ka hana tanoh. Na ureuëng gasien di gampông, na ureuëng ineuk bantu rumoh meulalui program dinas sosial, meulalui Baitul Mal. Watée itreun awaknyan keunoe u gampông, han jeuet ipeugét, kareuna syarat ipeugét beuna tanoh. Ureuëng gasien beuna rumoh awai. Ureuëng gasien syarat beuna rumoh beuna tanoh. Meunyoe nyan syarat hai pak peumeurintah, sampoe ngon meuninggai geuh ureuëng gasien nyan hana tanoh. Nan mantong gasien. Berarti ureuëng gasien ka payah geuéh u lampôh jeurat dari uroe nyoe kon. Pat keuneuk cok tanoh nan mantong ureuëng gasien. Meunyoe na tanoh, ka geupeugét keudroe geuh bacut-bacut. Pakon hana program bak dinas sosial untuk jak bloe tanoh nyang hana soe duek. Ci peugét gampông barô ju saboh treuk. Kon na péng gukôb jai péng lam nanggroe, tapi hana tapeugah kon péng droe teuh péng gob. Meunyoe tameutem-tem, leubeh péng i Aceh. Ilong nyang kumita péng sabe-sabe aneuëk yatim ku, lheueh sit kupeugét rumoh 65 boh. Nyang pura-pura ku. Cuma péng 5 ribée, 10 ribée, walaupun rumoh hana lagak-lagak that. Tapi bak ureuëng gasien istana geuh nyan. Meunyoe tapeugah ilong aneuëk long Abia kalau kupeugét rumoh, rumoh peue neupeugét? Boton. Malam nyoe geumpa, tijoh mandum hot neujak. Oh, takira tanyoe hebat geutanyoe ngon Allah. Han ku. Maka hargailah ureuëng gasien nyoe. Meunyoe ureuëng nyang hana hargai ureuëng gasien, geukira peungkhianat lé Allah. Yum Islam geutanyoe kon bak le taseumayang ku. Meunyoe maken le taseumayang pikeran tanyoe han udeb keu ureuëng laén, tajak beuet na tieb malam, tapi ilmu yang kita dapatkan tidak menghadirkan rasa sayang kepada umat Nabi Muhammad, sama dengan geutanyoe ileumé tanyoe bermasalah. Nyang geuyue mita lé Allah ileumé nyang bermanfaat. Pakriban nyang geukheun ileumé bermanfaat? Ilmu yang dapat mendatangi, yang terasakan dalam jiwamu, kamu takut kepada Allah, kamu mengenal Allah, kamu akan menjalani segala perintah Allah. Nyan nyang geukheun ileumé nyang bermanfaat. Tajak beuet na tieb Sabtu, lé ureuëng agam na geubeuet tieb Jumat, tapi akai geutanyoe hana gét. Kitab beutôi, tapi trok bak geutanyoe ata nyan hana manfaat. Pakon hana manfaat? Geutanyoe talawan pantang. Barô muphom geutanyoe nyang tabeuet, kriet nyang na lam até peugadôh syara meutuwah. Sayang keu gob. Tujuan agama untuk membela orang-orang yang lemah. Islam hadir untuk rahmat. Allah Taala geupeutreun Islam agama nyang rahmat. Islam kon saling menyakiti, tapi saling menghargai. Na aneuëk yatim lam gampông ku. Aneuëk yatim nyoe meunyoe hana tasantôn-santôn, hana tapeuduli lé geutanyoe ureuëng. Nyang ék tapeuduli, meunyoe ramé-ramé, insya Allah ék. Bukti malam nyoe ku. Ék tajok breueh saboh sak saboh. Le teungku, 150 ribée takheun saboh sak. Man dub neuk malam nyoe pane péng nyan? Kon ata tapeusapat beureugon. Berarti óh watée ka tatem ka na. Meunyoe tameutem-tem leubeh péng. Lagée kheun protokol bunoe. Meunyoe dari uroe nyoe tapeusapat péng, kadang-kadang ukeue akhé tabloe di tangen keu aneuëk yatim. Nyoe memang teungku, kon kadang. Ci neucom peugah contoh. Inoe meulasah rambot padum boh kaka. Ho geuchik ka? Na geuchik inoe meulasah? Padum droe boh geuchik kaka inoe gampông droeneuh? 500. Peuet. 200. 200 boh kaka. Na nyang laén agama nyoe? Hana ka? Islam mandum. Umat Nabi Muhammad mandum. Ureuëng nyang ka rayeuk inoe meulasah rambot nyoe padum droe? Artinya nyang ka wajéb seumayang. Na meu-800 droe? 400 na? Na, leubeh na 500. Takheun ju 400, 100 pungo. 100 pungo, hai hana teupeu na, hai meunoe pungo gohlom warah keuh. Ha, gohlom geuteupat wiek, gohlom geutuho tunong barô. Ha, gohlom peunoh akai. 400 droe. 400 droe ureuëng Islam nyang na inoe umat Nabi Muhammad. 10 ribée sapo. Sibuleuen tamita. 10 ribée taniet keu aneuëk yatim ngon aneuëk mutui ataupun fakir miskin. Berarti teungku, Meunyoe 10 ribèe takali 100, meureumpok péng sijuta. Nyoe iboh. Teuk dan terus kok, bèk sama ngon lôn hana tamai sideh. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe. 10 ribèe kali 100, sijuta. Kali 200, 2 juta. Kali 300, 3 juta. Kali 400, 4 juta. 4 juta péng teukumpol idoi meulasah rambot tiep buleuen. Kiban hai tabloe tangian kan idéh. Nyan meunyoe tameutem-tem, nyan neupeugah tok kadang droe Nabi, "Hai, ilôn bak sagoe droe ku idéh, nyan lôn kupeubuet bak sagoe droe ku, na geujak kutu'oh peugah keu ureueng droeneuh." Ureueng jak beuet bak lôn uroe Jumat, meunyoe hana patéh uroe Jumat nyoe jeuet jak, mandum ureueng inong geumé breueh. Ureueng inong jak beuet, jak beuet, ureueng sidroe-droe sapat nyan geumé breueh. Dubna geumé, ubé-bé le trompet. Hana le-le geuba. Nyan sira geujak, geucok breueh saboh reugam, geupasoe lam plastik, trok lam plastik, lheueh na lam plastik, geuculok lam trompet, trok u dayah, cok breueh nyan ruwah. Kon keu aneuk yatim di dayah, keu aneuk yatim nyang na lam gampông. Oh watèe trok buleuen, kamoe mata nyan meubagi, bagi sama rata. Beudôh aneuk muda jak jok breueh nyan bak aneuk yatim. Na aneuk yatim tujoh droe, dub nyang meureumpok breueh nyan jok. Lé ureueng beuet malam Minggu na geumeuripèe-ripèe péng, aneuk muda beuet malam Senin meuripèe-ripèe péng. Na jok seudeukah watèe jak beuet, kon keulok. Nyang han seb tatamah, kadang-kadang na nyang ganjé tatamah. Meunyoe udeb sosial nyoe inoe di Aceh, ka seuleusai masalah. Ureueng di Aceh 5 juta droe, tiep malam sidroe kupeugah ata tasot. Keupeue? Ngat teupikir bak ureueng. Ngat udeb kali-kali. 5 juta droe ureueng di Aceh nyang ka wajéb seumayang. Meunyoe 5 juta droe nyang wajéb seumayang, mandum ureueng na péng keu 10 ribèe sapo. Sibuleuen ék mungken hana péng meu-10 ribèe? Sang mustahil. Tapeugah tanyoe hai meunyoe ureueng hana, biarkan hana cit. Kadang meu-5 ribèe hana sajan geuh. Na teungku meunyoe ka taniet. 10 ribèe mantong geujok pribadi-pribadi, ilôn 10 ribèe, droe 10 ribèe sapo. 10 ribèe takali 5 juta, meureumpok péng 5 miliar jipo. Sibuleuen na péng 5 miliar, 2 buleuen 10, 10 buleuen 50 miliar. Óh lheueh nyan, 12 buleuen sithon na péng di Aceh, na kheueh 11 miliar. Man 11 miliar tapeusapat péng lam sithon, meureumpok péng 11 miliar, tacok péng 11 miliar, tabloe triplek, tapeugöt rumoh ureueng gasien. Tacok triplek, tacok péng 11 miliar, tabloe triplek, padum ôn meureumpok hom. Tacok triplek nyan mandum, tajok bak utôh, maté utôh, gohlom abéh geupéh triplek. Ka abéh lé rumoh. Sabab kan peugöt rumoh göt-göt that. Asai na teumpat nyang layak tinggai dalam dunia nyoe, bèk bulut geuh. Teutapi ata nyoe teungku han teujadi. Peue sabab? Kareuna rasa bakhil nyang na dalam até hana lé ék tapeugadôh. Taci ubah bacut-bacut. Tamulai deungon peungalaman malam nyoe. Watèe ka tameutem-tem mandum bisa seuleusai. Maka, wahai syedara meutuwah, ileumèe nyang tanyoe mita, nyang deungon ileumèe nyoe han teurasa dalam jiwa geutanyoe untuk hadir di ateueh putra nyang geujok lé Allah, nyang geupeurintah lé Allah, beurati lé geutanyoe ka meureumpok ileumèe aliran sesat beuh. Bunoe geupeugah lé protokol, "Abiya neutulông peugah bak kamoe siat, kiban cara nyoe udeb bak akhé donya, ureueng nyoe, tanyoe nyoe udeb ureueng awam, udeb kamoe hék that bak peuseulamat droe bak akidah, meulimpah le aliran sesat ka udeb dalam masyarakat, hai protokol, di antara aliran sesat kriet." Nyang kana baju-baju sapo kah? Berarti sesat bandum lah. Di antara aliran sesat, tapeulikot aneuk yatim. Nyan sesat. Karena aneuk yatim geuyue sayang lé Allah, han geubi deuet-deuet. "Wa ammal yatima fala taqhar." Bèk peugah haba ngon aneuk yatim putra teubiet lam rukueng teuh. Bahaya teungku aneuk nyoe. Meunyoe seumpat iklik, aneuk yatim klik, ma aneuk yatim iklik, dua droe ureueng klik. Ureueng nyang geubela lé Allah, mereka intan berlian dan permata. Aneuk yatim, yah Rasulullah, ureueng gasien, teumpat geumusyawarah ngon Rasulullah. Nabi Muhammad geubela ureueng gasien mati-matian. Tabeudôh geutanyoe tapi han, tapeuhina, maka kita telah menghinakan Allah. Geutanyoe ka tapeuhina Rasulullah. Pajan göt udeb tanyoe lam donya nyoe? Tapeugah bala rata sagoe. Kiban han bala teungku. Aneuk yatim ilakèe péng bak mak. Ima bèk ilèe keuneuk jok jajan keu jih, meubreueh hana i rumoh, meungkot hana ngon geubloe, keuneuk buet lé mak aneuk yatim ka geuklik. Watèe aneuk yatim meulakèe, "Mak, ilôn neuk bloe bajèe laén, meunyo hana han kujeuet jak lé, ilôn bajèe ka tuha, han kujeuet jak sikula. Mak, ilôn neuk bloe sipatu barô, meunyo hana neuk bloe sipatu lagèe sajih, ilôn han kujak sikula. Mak, ilôn neuk bloe itangen, meunyo hana neuk bloe itangen, han kujak beuet. Malèe aku ilôn watèe kucok itangen gob idhôt kulét, idhôt lingon." Lé ma aneuk yatim geugeusok dada meubrôb rhot ie mata geuh. Pakon hana ngon geubloe? Mandua klik nyang na geuteupeue peugah lé ma aneuk yatim, "Aneuk meutuwah ka saba. Keumeukoh nyoe aneuk tabloe. Bah lôn tubah jak peuteungoh padé." Kiban peurasaan tilèe keucuali geutanyoe siureueng ka maté até. Dua droe ureueng klik dalam sideutik. Lam siminét dua droe ureueng klik. Mandua awak meuhai. Meuhai bak Allah. Aneuk yatim geuboh yum lé Allah. Padum-padum goe geuseubut nan aneuk yatim ngon fakir miskin dalam Al-Quran. 21 goe leubeh na meunyo bit tapareksa. Allah Taala geubela aneuk yatim fakir miskin. Tabeudôh geutanyoe ka tapeuhina syedara meutuwah. Hai hana taboh yum. Takira awaknyan meunan-meunan. Lam sideutik dua droe hamba Allah, dua droe umat Nabi Muhammad iklik, meuyok-yok arah, ubena malaikat nyang ka lheueh geucebta lé Allah, mandum marah, geulaknat ureueng gampông nyang tukang kuweueh aneuk yatim. Nyang keujeuet lam gampông paké sabe. Sabe-sabe paké, teungoh na péng dawa. Pulang na péng. Péng gob, dumpui gob, trok u meulasah ka dawa. Maséng-maséng na peundapat droe. Meunyo hana tadeungoe peundapat gobnyan, ureueng-ureueng yue teubiet lam meulasah. Hai meunyo lagèe nyan haba peundapat treun. Imam Syafi'i ka lheueh geupeuingat geutanyoe, kon meunan cara ikot rapat ureueng meuiman. Kalau kamu tak setuju kepada pendapatnya, tolaklah pendapatnya, hargai orangnya. Nyang bi peundapat nyan ureueng kon kaméng. Bèk tajak deuet gob watèe salah ipeugah haba. Nyan tiep ka geupeugah meunurot droe geubeutôi. Tapi meunyo hana cocok lagèe pikeran ureueng ramé-ramé, peugah beugöt-göt. Bèk tabantah. Meunyo pulom-pulom tapeusalah, meunyo lagèe-lagèe nyan peundapat neujak jok nyan droeneuh ureueng reuloh gampông. Nak woe keudeh. Sigoe rapat, sigoe tayue woe ureueng. 15 goe rapat, kabeh ureueng gampông. Keu lheueh ureueng han ijak lé bak rapat. Pakon han ijak? Hana hak untuk peugah haba. Dan kiban nyang beutôi, kalau memang dia salah dalam berpendapat, tolak pendapatnya dengan halus, hargai orangnya. Nyang geuyue bak geutanyoe peuubat peunyakét, kon geuyue tanom ureueng sakét, mu. Hai tapeuna ureueng. Soe-soe nyang sakét, mé ulôn peujerat tanom. Kon peunyakét, kon ureueng sakét nyang geuyue peugadôh. Peunyakét geuyue peuubat. Meunoe teungku aturan nyang na dalam Islam. Oleh nyan geutanyoe saling menghargai. Bèk saling menyalahkan. Lé aneuk droeneuh nyang muda-muda. Bunoe neulakèe peundapat bak lôn. Abiya neubi peundapat bacut keu kamoe nyang muda-muda. Kiban cara dan na lôn deungoe ilôn ureueng droeneuh peugah. Tanyoe aneuk muda generasi nyang akan datang. Tanyoe nyoe akan jeuet keu peumimpin singoh, geulantoe ayah-ayah tanyoe uroe nyoe. Idroeneuh ureueng tuha, neuboh yum aneuk muda. Keupeue taboh yum aneuk muda, biasa aneuk manyak, göt awaknyan ngon droeneuh. Pakon? Idroeneuh ka trép neumudép awak nyoe ban udép. Ho rot göt awaknyan, dit desya awaknyan ngon desya droeneuh. Nyan inan göt aneuk muda. Dan bèk ka pumbong droe keu ilèe. Gohlom habéh kupeugah. Lé aneuk muda hargai ureueng tuha. Pakon hargai ureueng tuha? Trép ureueng nyan mudép lam donya nyoe, awai göt nyan kheun la ilaha illallah, ngon takheun lé geutanyoe aneuk manyak mirah lahé baroesa. Dan itanyoe ureueng tuha meunyoe teukeudi taanggab aneuk muda nyoe peunyakét, berarti nyang sakét kon awaknyan. Ureueng peugah awak nyoe peunyakét. Tidak peugah hana bèrèh aneuk muda. Nyang tukang peugah hana bèrèh aneuk muda soe? Tuha peuet. Di tuha peuet nyan kon aneuk muda nyan soe? Aneuk keumuen. Mangka ilham, ya. Aneuk, iya, aneuk adoe agak hana beutôi. Man pajan si nyang beutôi? Ibeudôh aneuk muda ikheun keu ureueng tuha. Até tapareksa ureueng tuha nyan, aduen mai. Si wali nikah hai. Wali adoe teungoh meunyoe teukeudi hana lé. Han göt teungku gampông meunyoe lagèe nyoe cara. Tetapi saling menghargai. Kaedah nyang na bak geutanyoe, wa'mal mattafaqna, watruk makhtalafna. Nyang ka cocok, peubuet aju ilèe pat nyang ka sepakat. Lagèe contoh malam nyoe, Nyoe na dawa seubeutôi jih bak santôn aneuk yatim. Dawa cit. Keu santôn ka pakat. Ilôn pih ka lheueh lôn peugah, meunyoe hana ka santôn han kujak. Pakon ma biaya droen brat that neubela aneuk yatim? Man soe teuh neubela meunyoe keu aneuk yatim? Ilôn uroe nyoe lôn jak bela awak nyoe kareuna lôn ngieng lôn peubuet ubé ék lôn peubuet. Dan ilôn beuterima kasih malam nyoe keu mandum aneuk muda inoe gampông Meulasa Rambot. Kareuna ureuëng droen ka neucok aneuk yatim neumé keunoe. Meunyoe hana neumé keunoe Meulasa, lôn pajan-pajan nyang até seulama mantong udeb gohlom maté ku. Payah kuat meurumpok ngon aneuk yatim Meulasa Rambot walaupun sigoe. Meunan si aneuk yatim laén. Keupeue na meurumpok ngon yatim nyan, Nabi, ya? Neunak jok seudeukah? Kon. Kareuna hana péng lôn. Nyan lôn jok mandum hana péng. Paleng kureueng lôn, lôn jak salam ngon yatim. Sabab kon seudeukah teungku jok keu yatim. Watée geukheun santôn aneuk yatim kon jok péng jok breueh. Nyan bungong jaroe. Nyang geukheun santôn, berikan kasih sayang kepada mereka. Nyang diharap lé aneuk yatim kon breueh. Nyang diharap lé aneuk yatim kon péng. Peue teuma diharap lé awaknyan? Rasa peduli, gaséh sayang. Iji nyang diharap lé aneuk yatim putra cit, yah nyang ka maté beugeuwoe lom. Nyoe nyang na harapan bak awaknyoe. Dan ilôn roh lôn peubuet ata nyoe dalam padum-padum thon nyoe. Lheueh lôn nyang aneuk yatim i dayah ma. Watée trok-trok aneuk yatim phon-phon u dayah, nyan uroe-uroe malam ilôn klik, pakon lôn klik, hai lôn na até, lôn na peurasaan. Lôn kalon awaknyan di lôn bi bu hai pajoh eungkôt. Brat lôn tanyong pakon aneuk meutuwah han ka pajoh eungkôt tamah meuhai tabloe. Peue hana mangat kamoe tagun, lôn magun ngon bunda. Lôn peuthieng eungkôt, bunda pih alat. Hai miet tanyoe ureuëng jak u dayah jeuet tamagun. Ubé-bé jeuet teuh. Nyang tatu'oh meupeuthieng eungkôt nyan tatu'oh. Hana lôn jak mita ureuëng magun, pakon? Ilôn lôn keuneuk kalon keudroe, lôn keuneuk peutimang ngon aneuk nyan kareuna ka lôn cok u rumoh. Nyang jeuet keu masalah ngon lôn, até lôn peuduek eungkôt, hai pajoh eungkôt. Bu sagai nyan. Kuah iboh bacut. Watée tacok eungkôt tayue boh, nyan meusigoe pajoh bu, lôn pajoh bu sigoe ngon awaknyan bunda-bunda duek inan. Aneuk-aneuk lôn nyang ubit nan duek inan. Duek sapai ngon awaknyan ju. Watée tabi eungkôt, hai tulak memang. Tapi óh watée ineuk cok eungkôt, imat lé eungkôt ipeuduek bak thot bui am laju. Ie mata meuleng-leng, tadayang pakon ka klik nyan. Ka pajoh aneuk meutuwah eungkôt. Phon hai peugah-peugah singoh lôn bloe keu laén, hai pajoh ti. Lôn bloe keu laén lom hai pajoh, peue nyang lôn bloe hai pajoh. Dudoe lôn paksa. Pakon lé awak kah han ka pajoh eungkôt? Peue memang awak kah han jeuet ka pajoh eungkôt ataupun pakriban? Bék ka peususah lôn. Meunyo han ka patéh kupuwoe lom keudéh u rumoh, meuiklik. Abia, kon hana kamoe pajoh eungkôt. Seubeutôi jih kamoe hawa meueungkôt nyoe. Tapi kamoe watée meuneuk pajoh, han meujeuet pajoh. Pakon? Ai mo. Pakon ka klik? Soe deuet keuh? Kon, Abia. Até lôn neuk pajoh eungkôt teuingat lôn keu adék lôn i rumoh. Adék lôn han tayue eungkôt lagée nyoe. Teuingat lôn keu mak lôn. Mak lôn hantom geubloe eungkôt lagée nyoe keu kamoe. Óh watée kamoe neuam eungkôt, meubayang kamoe keu ureuëng syik milék gampông. Ubé raya geuklik. Nyang ka tieb-tieb uroe lôn mo karab keutreh lôn. Keu lheueh buet lôn cok keusimpulan, lôn kheun bak bunda-bunda, awak nyoe bék lé tabi eungkôt, bék lé tabi bui nyoe i dalam. Nyoe meunyoe tabi bui i dalam, keutreh mandua teuh. Kiban cit, teubiet u keudè, jak bloe rantang, cok eungkôt, cok bu, pasoe lam rantang, han ipajoh nyan urosan droe. Sabab meunyoe teukeudi ipajoh ikeue geutanyoe, lagée nyoe sabe-sabe han jeuet tapeubuet sapeue. Nyang ilôn ngon mata nyoe lôn kalon mak, kon lôn sulet. Nyang lôn peugah keujadian dikeue mata lôn. Teubayanglah lôn. Beurati mak lôn jameun até yatim lôn lagée nyoe cit. Até yatim lôn jameun, nyoe lôn ulang lom. Malam nyoe lôn peugah lom, sabab na ureuëng inoe teumpat. Lôn beurtahan i dayah ngon adoe-adoe lôn i dayah, kareuna ureuëng gampông droeneuh. Bang Amir ataupun Teungku Mirza. Watée gobnyan mantong tinggai i Jeunieb, mantong lajang-lajang geubeureuji, mantong geumeukat i Jeunieb. Na ngon padum-padum droe dari Pidie, dari Palaet nyang geumeukat i Jeunieb. Óh watée uroe hamé, ureuëng nyan geumeuripée péng 50 ribée sapo. Na meulimong, na 10 geuh. Geucok péng nyang geumeuripée 50 ribée sapo geujak intat u Mudi keu lôn. Na péng 500 ribée. Nyang na toko bajée, geumé bajée keu lôn, geumé bajée keu adoe lôn. Nyang na ija, nyang ureuëng meukat ija, geumé ija krông, lhée krek, keu lôn sikrek, Kado lôn dua, kado lôn sikrek sapo, karena awak nyoe dua di dayah. Nyang sidroe ka tinggai bak dayah Abi, watée nyan ilôn peuet lôn mandum rumoh. Teubayang lôn hingga deungon uroe nyoe. Karena jasa ureuëng nyoe geuduek rapat. Padahai syara geukon sapeue kon. Karena ureuëng nyoe keuh lheueh meuninggai ayah lôn. Ureuëng nyoe adalah ayah lôn. Man keuluwarga droeneuh Abiya, keuluwarga lôn mak ureuëng gasien, kon ureuëng kaya. Keuluwarga rot mak teuh ureuëng gasien. Meunyoe awai siteupeu teutan, man dudoe rahmat Allah Taala geubri, wajar tasyukuri. Abi watée nyan bak ilée geuneuk bri keu lôn meukeudroe geuh hana. Abati di Kuta Krueng bak ilée geuneuk bri keu lôn meukeudroe geuh hana. Maka maséng-maséng peutheun droe, ilôn yak beuet cukôp hawa lôn, adoe lôn mandum hawa yak beuet. Karena lagée nyan peurintah ayah meuh, lagée nyan peurintah ureuëng syik, teutapi biaya hana memadai. Trok bak kitab lôn ureuëng nyoe bloe. Maka uroe nyoe lôn ka rayeuk ka lôn woe dayah. Lôn keuneuk ci peubuet ata ureuëng nyoe peubuet. Walaupun meuseu ureuëng nyoe kadang hana geumeukat lé, kadang-kadang beulanja geuh ka kadit, teutapi nyang lôn peubuet-peubuet uroe nyoe, itreun pahala adak hana lôn niet, itreun pahala keu ureuëng nyan. Pakon? Lôn tuoh hal nyang lagée nyoe teumasok bak ureuëng nyoe watée geubantu lôn baroe jih. Maka dalam hal nyan, meunyoe uroe nyoe tanyoe han tatem bela aneuk miet nyoe, beureumasalah donya nyoe gara-gara ramé peungkhianat. Aneuk yatim ureuëng gasien beureumasalah. Meunyoe teukeudi awak nyoe masalah, geutanyoe mandum beureumasalah. Dan nyang tukang khianat agama Allah Taala lom tho, Nabi hék geubeujuang. Nabi hék geupeugét peujuangan. Ureuëng nyang khianat Islam adalah ureuëng seumahyang hana teupat watée. Fawailul lil musallin, neuraka wailun keu ureuëng seumayang. Seumayang pakriban sampoe geutiek lam neuraka. Alladzina hum an salatihim sahun, ureuëng nyang seumayang hana teupat watée. Artinya, yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih. Geuseumbahyang leuhô sigoe ngon asa. Alasan hana geuteurimong lé agama, kareuna duek lalée, Maghrib sigoe ngon Isya, Isya sigoe ngon Suboh, leuhô sigoe ngon asa, asa sigoe ngon Maghrib. Gadoh tapeuatrét-atrét watée seumayang. Uroe kiamat adak taseumayang that, jatah tamong neuraka wailun. Hentikan keujahatan itu. Kareuna meunyoe tanyoe ka tajeuet peuiseuk seumayang, nyan ceue laén mandum tapeuiseuk. Maka cara tamudeb lam gampông, beuna taboh yum buet gob. Bék óh watée ka le péng uroe nyoe ka pakat reuloh ata jameun mandum. Ureuëng jameun geumeuripée-ripée péng geujak peugét tutoe ayôn. Uroe nyoe ka na péng miliaran lam gampông jak peugét tutoe beutôt. Meunyoe memang ata ureuëng jameun hana lagak lé bak mata tanyoe, peugét ata droe teuteungku, ata ureuëng jameun nyan takubah. Bah meunan nyan keudeh. Kareuna bak saboh watée tanyoe peureulée lom keu ata ureuëng nyan peugét. Tapeugét tutoe boton lé geutanyoe bak krueng untuk talingkeue blah deh. Banjir lewat tutoe manyét. Nyan tutoe boton nyan patah. Meunyoe teukeudi tutoe trieng jih ka taböh, nak meudeh na lah tutoe-tutoe trieng. Ata geupeugét lé nèk geutanyoe baroe jih. Teungoh-teungoh Maghrib geujak goh trieng, tapi hana yum nunggu bak geutanyoe. Inilah geutanyoe teumasok ureuëng durhaka, ureuëng hana ingat keu jasa ureuëng awai. Meunyoe peureulée beugét gampông na ibadat, meunyoe hana sabe payah tameubakeng, meunyoe teukeudi hana tajak beuet dawa, dan geutanyoe akan teujadi masalah. Meunyoe lôn peugah bunoe dawa bak santunan yatim putra, dawa putra tajok, ladôm peugah tajok péng mandum. Ladôm peugah tabloe breueh ladôm, laén tajok péng. Na peundapat laén nyang hana tacok malam nyoe. Kon meunan, breueh tajok, péng tabi. Teuma péng nyan kareuna le bacut, tabloe ija krông sikré-kré tapo. Nyan peundapat hana jadeh bloe ija krông malam nyoe nan tukot, lôn tukang tham. Bék peujadeh bloe ija krông. Pakon bék bloe ija krông, Abiya? Hai meusikrek ija krông na i rumoh, nyang peureulée uroe nyoe biaya udeb awak nyoe. Leubeh-leubeh deungon suasana pandemi uroe nyoe. Deungon suasana keuadaan lagée nyoe nanggroe. Bék tapeudaleh po nyoe, peudaleh po jih. Kaphé memang brok akai jih. Kaphé memang diilanya geutanyoe. Tapi tanyoe na cara droe teuka tapeuseulamat droe. Kaphé uroe nyoe beukuasa keunapa? Kareuna ekonomi dunia di tangan awaknyan. Ci geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe mita péng ramé-ramé, cok péng lawan péng kaphé. Kaphé ka lheueh geupeugah lé Allah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Ateueh nama kaphé imeuripée péng uroe-uroe malam, ijok bak péng bak bank IMF. IMF nyan teungku kon bank. Dana ureuëng kaphé, péng kaphé, ikubah bak organisasi IMF, nyan péng nyan ibagi-bagi keu nanggroe nyang gasien. Nyang brat didahulukan ureuëng kaya, ureuëng nanggroe, ureuëng Islam nyang gasien, lagée awak Somalia baroesa. Meunyoe hana geubeudôh Erdogan, geucok kah nanggroe, artinya péng Baitul Mal. Meunyoe hana jimeusapat ureuëng kaya-kaya nyang na di Turki, meuripée-ripée péng, nanggroe Somalia nyang disinan na ureuëng Islam, hana lé nanggroe Somalia, ka jicok lé awak IMF. Ureuëng Islam nyan mungken akan diuse. Teutapi Erdogan panyang geuseumiké, payah peuseulamat nanggroe Islam. Geucok péng lé Erdogan, geubayeue mandum utang nyang na ngon IMF, teumasok geubayeue utang dasar dan geubayeue bungöng, kareuna nanggroe Somalia nanggroe nyang gasien, inan na ureuëng Islam. Na ureuëng teumanyong baroe jih bak salah sidroe wali Allah, Ar-Rumi, Syekh Ar-Rumi. Peue teuma geutanyong bak geuh, "Wahai gurée meutuwah, meu'en musik na hareuem?" geutanyong. Artinya permainan musik na hareuem. Lagée contoh tayub seurulien, takhok gitar, tapéh canang, na hareuem? Geujaweueb, "Bék nyan katanyong bak lôn. Meunyoe memang ata nyan hareuem, tapi na nyang leubeh hareuem bak nyan, na kateupeue lé awak kah?" Peue teuma nyang hareuem bak nyan? Suara sendok makan yang bersentuhan dengan piring di atas meja makan orang kaya. Suara itu terdengarkan di telinga orang miskin yang sedang kelaparan. Nyan leubeh brat desya dibanding ngon khok gitar jih. Nyan kheun gobnyan. Artinya, itanyoe tajak peutupat peue teuma masakan tatagun eungkot sie, di aneuk yatim eungkot masen tai rumoh. Bée kuah geutanyoe geucom lé ureuëng gasien. Aneuk ureuëng gasien itanyong bak ma ai, "Mak, pajan neutagun kuah beulagée nyan bée?" Abu geuteubiet u luwa geujak klik sadub rhot ie mata ngon ujeuen, kareuna hana ngon geubloe. Watée tanyoe tacroh eungkot, imeusu bée minyeuk, imeusu minyeuk bée eungkot mangat, bée seungam eungkot surée tanyoe, ideungoe lé ureuëng gasien. Icom lé aneuk yatim, nyan leubeh desya dibanding deungon desya-desya jih. Karena hati mereka merintih. Maka, wahai muslimin dan muslimat, bertobatlah di ateueh kesalahan-kesalahan nyang ka lheueh geutanyoe keureujakan. Bék lé talanjutkan desya nyoe. Takoh ju keudeh mata rantai nyan. Aneuk yatim nyang bunoe kon inoe. Nyoe awak nyoe teungku ukeue jeuet keu keuchik. Hai aneuk muda meutuwah, nyoe awak nyoe yatim, uroe nyoe manyak-manyak ai mantong. 30 thon ukeue, 50 thon ukeue, 40 thon ukeue. Lam kawan aneuk yatim nyoe na keuchik gampông Lasah Rambot, meunyoe gohlom kiamat. Lam kawan awak nyoe na calon DPR, keu ukeue. Lam kawan awak nyoe na tuha peuet, na tuha lapan. Meunyoe santunan keu awak nyoe tieb buleuen tajalankan, andai kata makmu nanggroe, na péng lam gampông, watée na péng nyang diingat lé awak nyoe, nyoe awak nyoe teungoh jeuet keu tokoh masyarakat, nyang terpikirkan dalam pikiran awak nyoe, ipike ilée keu aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Hana rugoe nyang geutanyoe peubuet malam nyoe. Maka silahkan lanjutkan. Meunyoe ureuëng droeneuh meusyara ngon lôn, neutulông siat program nyang tapeugét nyoe ngat bagah trok. Taci meuripée-ripée péng beuna Baitul Mal gampông. Meunyoe memang tateupeue kafé le péng, itanyoe kon le si péng teuh. Peue keu kafé tok geubri péng lé Allah? Itanyoe ka ramé si ureuëng kaya dalam Islam. Tetapi nyang dit dalam Islam, kita hari ini sudah tidak saling peduli. Watée na ureuëng kaya lam gampông, geubeudôh ureuëng gasien geujak meuutang. Ikheun lé ureuëng kaya nyang kureueng aja, "Hai, bék kajak lakée péng keunoe, kon syara ma keu lôn. Pat bak kantô jih kajak, nyang inan ipeuutang péng." Keu lheueh buet mandum ureuëng jak bak kantô nyan, inan péng riba. Geucok lé ureuëng gasien, geucok péng nyan geujak bloe breueh dari péng hareuem. Geujok keu aneuk, meubatat rot aneuk nyan singoh kreueh até. Meuimpake rot lam gampông, nyang hék ulée keuchik, nyang hék ulée Teungku Imum. Lagée keujadian-keujadian nyang ka teujadi. Maka hentikan keujahatan itu. Utang payah bayeue, tapi ukeue bék tacok lé. Meunan Teungku nyang beutôi. Maka bak malam nyoe sibagai peunutôp, nyoe malam nyoe hana lôn peugah peue laén, nyan sagai lôn peureulée peugah. Kareuna nyoe barô tamulai, lanjutkan ata nyoe. Nyang bék yo teuka hana péng, na Teungku. Geupeugah dalam Al-Qur'an, bak surat Al-Fajr, Tabaca sikhan mantong bék tabaca mandum. Peue neukheun lé Allah Taala? "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramah wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman." Memang lagée nyan manusia geupeugah lé Allah. Apabila, maka adapun manusia-manusia apabila Allah selaku Tuhannya memberikan kekayaan, ibtalahu, mereka ditimpakan oleh Allah dengan bermacam-macam nikmat, geubri keumuliaan keu geutanyoe teungoh udeb lam donya nyoe, peue nyang tacok trok. Lagée ureuëng kaya, putra nyang hawa geuék geumita lé ureuëng-ureuëng gasien hana sapeue na. Maka lé Allah Taala neupeugah, "Apabila manusia nyang tinggai dalam donya lôn bi péng, lôn bi keukayaan, lôn bi keuseunangan, peue teuma takheun lé geutanyoe watée na keukayaan dan keuteunangan? Fayaqulu, 'Rabbi akraman.'" Allah Taala sedang meumuliakan geutanyoe. Nyoe raseuki teungoh beupihak keupada geutanyoe. Lagée keumeukoh i blang na. Óh watée takeumeukoh i blang le meureumpok padé, nyan kok brat seunang teuh. Memang Allah Taala teungoh sayang that keu geutanyoe. Óh watée ikab padé lé tikoh, ka tapeugah laén lom. Putra tapeugah nyoe ata Allah Taala peugah, memang lagée nyan meunyoe han sép iman. Meunyoe iman hana dalam até, pikeran hana beutôi, tanyoe hana adé deungon Allah, hana adé deungon huköm Allah, han tapeuadé droe di ateueh wasiat Rasulullah, teutap salah bak tamarit. Ujong-ujong jih beubahaya keu geutanyoe banmandum. Ureuëng peubuet desya lam gampông, ureuëng laén jitem bantu, nyan mandum desya. Dan seulanjutnya neupeugah, "Wa amma idza btalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan." Apabila terjadi sebaliknya, kami timpakan, ditimpakan oleh mereka itu, ditimpakan akan mereka itu, artinya geubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang hana saban geubri ngon ureuëng jih, putra geubri, faqadara alaihi, udeb dalam keadaan sempit, hana péng, hana meunoe, hana meudeh, nyan putra geukheun lé ureuëng nyang ka bangkrut, fayaqulu rabbi ahanan. Ka geupeuhina lôn lé Allah. Ka tatanyong até tameudoa na, "Ya Allah, Tuhanku, pakon putra salah lôn? Ya Allah, lôn awai neupeumulia, neupeumudah hareuta. Pakon uroe nyoe, ya Allah, lôn ka neupeuhina? Pakon jak peugasien lôn lagée nyoe macam, ya Allah? Lagée nyoe udeb lôn lam donya meusidroe ureuëng hana eu lôn, meusyara ma ku hana eu lé. Ya Allah, putra salah lôn." Tak sewajarnya kamu berkata demikian. Kedua-duanya hana cocok. Meunyoe teungoh kaya tapeugah Allah Taala geupeumulia, watée ka gasien ka tatudoh Allah Taala geupeuhina. Dasar masalah nan teupat. Nyoe kon haba lôn nyang karang, dasar masalah. Lé ureuëng kaya pakon hana geuteurimong nikmat? Dan kenapa nikmat itu tidak berlanjut? Lé ureuëng nyang pernah kaya dudoe ka gasien, ataupun lé ureuëng nyang gasien meutamah-tamah dalam kemiskinan, dan dia mengatakan, "Allah tak sayang kepada kami, Allah Taala hana geusayang keu lôn, hana geusayang keu keuluwarga lôn." Kon, nan teupat masalah, pat abia masalah. Neukheun lé Allah, "Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tahadduna ala ta'amil miskin." Bék kapeusalah lôn, geupeugah lé Allah. Salah droe keuh ka hana kaingat. Putra salah lôn, ya Allah. Kalla, jangan katakan demikian. Jangan kau salahkan Tuhanmu. Pakon cit nyang salah putra cit? Bal la tukrimunal yatim. Ikah watée kupeuseunang hana teuingat keu aneuk yatim. Hamba lôn nyang lôn yue peumulia. Bal la tukrimunal yatim. Kalian tidak menghargai para yatim. Lé ureuëng gasien, han geutem bela, na meudeh kan jeuet geujaga aneuk yatim. Memang gobnyan hana hareuta, tapi keuneuk bela aneuk yatim jeuet. Jeuet geutulông awak nyoe deungon cara nyang laén, teutapi ata nyan geutanyoe tuwoe teuh. Wala tahudduna ala ta'amil miskin, dan geutanyoe han tatem bri makanan watée tangieng ureuëng miskin dalam keulaparan. Geucabot gaséh sayang Allah, karena kita sudah tidak sayang kepada orang yang geupeurintahkan sayang lé Allah. Wa ta'kuluna turasa aklan lamma, watée meureumpok hareuta pusaka tiwoe teuh keu ureuëng maté. Neupeugah lé Allah Taala, "Wa ta'kuluna," mereka memakan harta pusaka orang tuanya. Watée taweuek peurae tuwoe teuh keu ma teuh, watée taweuek peurae tuwoe teuh keu yah, padahai péng-péng yah, hareuta-hareuta yah. Watée ka lheueh maté yah, taweuek inoe lam donya, tuwoe teuh keu ureuëng mita. Pakon han tacok tanoh meudua aré, tawakaf keu seumeujid. Pakon han tacok bak u meulimong blaih bak, tawakaf keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh geubela agama Allah. Han, bulo, taweuek sabe keudroe-droe, bahkan tameudawa di ateueh pusaka ayah teuh. Bak han sép buet kon le buet jeuet keupake, lagée keujadian baroesa. Na aneuëk itak ayah gara-gara hana geuweuek pusaka watée maté mai. Kiban teungku donya nyoe ka. Nyan pat keujadian, i Pidie juga. Malah Pidie teuh droe hana meutupa. Barokon tadeungoe ureuëng tak ayah yawang. Uroe nyoe ka di Aceh. Peue alasan jiteumeutak? Gara-gara gohlom geuweuek pusaka. Kon hana geuweuek pusaka lé yah hai. Pakon hana geuweuek? Aneuëk óh watée gol, óh watée uroe ngon malam jijaga pusaka. Lé yah kon hana geubri keu aneuëk. Gohlom trok watée geubi, kareuna aneuëk mantong manyak that, lé aneuëk meunyoe bit geujok laén daripada nyan ék jipeuhabéh. Kareuna aneuëk gobnyan ka keunong éh, aneuëk gobnyan ka keunong sabe, aneuëk gobnyan ka imeu'en judi. Peue lom lagée judi-judi lawét nyoe barang kapat jimeu'en. Ureuëng jameun geumeu'en judi, yue peudeh trieng lam lampôh jeurat, awak lawét nyoe imeulasai meu'en. Imeulasai meu'en lam seumeunji meu'en. Bak jameun jaga. Pakat keuchik-keuchik lom keu haba bunoe tapeugah. Peue bak keuchik tatigon dah. Óh lheueh nyan tameurumpok ngon Teungku Imum, Teungku Imum jitigai droe sigoe kadang beureukat jaroe droe. Kiban ka ureuëng ulok-ulok. Nyoe keujadian nyang seubeunarnya. Bék tapeugah, bék tapike nyang keu lucu-lucu kon. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa tuhibbunal mala hubban jamma." Watée meurumpok donya cinta abéh, tuwoe keu akhirat. Tapike han gasien teulé. Nyang keujeuet Allah Taala geupeuhina geutanyoe pakon? "Wa tuhibbul mala hubban jamma." Peunoh até galak keu donya, sehingga haleue ngon hareuem hana tapike. Asai jeuet keu péng, hareuem eunteuk tapike. Kareuna geutanyoe tapeugah, Allah Taala akan geupeuamphon desya meunyoe tatobat. Meunyoe tarumpok tobat, meunyoe hana beuki. Nyan lé ureuëng inong bak geukarat lakoe, bak geukarat lakoe untuk bloe barang kapeue. Geukheun barang kapeue keu lakoe. Hai, meunyoe teukeudi hana bloe kan, kon droe mantong lakoe, dan lakoe laén ipreh lôn dum. Alah, sang-sang Hema Malini droeneuh. Aneuëk ka tujoh, hi hana meuoh saoh, na peugah lom na agam laén nyang bulut inak preh geutanyoe. Tasaba pakon? Nyang ka geujok peue leubeh han sép nyan. Meujeulamé droeneuh gohlom habéh geubayeue utang. Kiban takarat teungku tayue bloe budak laén. Memang tanyoe ureuëng inong geuyue meulakée bak lakoe, tapi tangieng lakoe. Nyan lakoe droeneuh aneuëk gob pun teupeue beuh. Nyan lakoe droeneuh até manyak geuh tujoh goe pintar. Lam ujeuen ma geuh han geuteuhom peuplueng pih bak gak mé u rumoh sakét. Eh, bak aneuëk peupuléh. Dudoe uroe nyoe ka jeuet keu lakoe droeneuh. Geupeusikula aneuëk, geubi modal. Ah, watée aneuëk geuh ka raya, ka jeuet keu lakoe droeneuh. Ban saboh geucok aneuëk geujok keu droeneuh. Gaji phon kon ubat mak keu geubloe. Geukheun lé mak, "Neuk bék kabloe ubat keu lôn. Ilôn karab puléh ku. Nyan gaji nyan ka kubah jibacut-bacut, ka mita dara barô kajak bloe jeulamé." Gaji phon kon sipatu mak keu geubloe, kon lukôm mak keu geubloe. Geukubah, geucok gaji phon, geujak bloe silop jingklot geutanyoe. Keu ma geuh. Hana geulakée. Tapi keu geutanyoe geujok. Nyan i lakoe ngon. Nan turi lé lakoe soe. Lakoe droeneuh inoe hat mantong geumeuujeuen-ujeuen, kan geumeu'en ujeuen. Eh, singoh beungoh gohlom sép breueh. Tidak ada orang yang sedang memikirkan tentang kebahagiaanmu kecuali suamimu. Beuneuteupeu kamoe ureuëng agam nyoe weueh meu, watée neupeubandeng-bandeng ngon lakoe gob. Nak kheun peue lakoe, lakoe bangai, lakoe sijih bereh goe, nak kuteulah kutem ngon droeneuh. Ureuëng nyan até hana jadeh ngon lakoe nyoe pakat plueng ilham. Ilôn asai droeneuh beuneutem hana masalah, ada anseb jeulamé bacut tahoe hana meudaleh. Ancam ureuëng rata sagoe meunyoe hana peunikah kuplueng, uroe nyoe ka kheun barang kapeue. Meulimong hana tasyukur nikmat. Lakoe geutanyoe nyan aneuëk gob. Inoe hat mantong bak teungoh blang meunyoe icoh lé uleue seudong malam nyoe meuninggai geuh. Meugom ateueh-ateueh. Sapeue han geureumpok peurumoh. Kumong jaroe bak geumat parang. Ka jeuet lah meunyoe lakoe geutanyoe ureuëng sukses dalam pekerjaan. Meunyoe teukeudi lakoe droeneuh ureuëng EU, resiko maté keu meunyoe rhot dan ada payong. Tapi gobnyan ka geusaba meunan sit gata aneuëk-aneuëk, aneuëk meutuwah. Bék ka karat-karat yah geuh. I kamoe ayah, teutap nyang kamoe teumike untuk keuseunang aneuëk. Meunyoe memang kamoe ayah hana kamoe pike untuk seunang awak kah, Hai aneuk meutuwah, lheueh na kah jameun ka kamoe jok bak gob. Kamoe mutang-utang rata sagoe, bék takheun keu yah tabarangkapeue. Meunyoe memang sayang keu yah tameudoa. Idroe neuh ureueng inong neuboh yum lakoe neuh. I kamoe lakoe nyang teungoh meuseumike kan lagée nyoe ujeuen bék lé neuék RBT. Kamoe neuk bloe mato keu droen tapi péng gohlom thé. Mato ka lheueh ipeugah Jepang, péng gohlom thé bacut treuk. Bék neukarat-karat. Neuék ilée mato-mato gob siat. Bék neujak kheun barangkapeue, bék neujak peubandeng-bandeng. Teutap ilakoe watée kana péng nyang geupike putra kiban cara, lé ureueng lakoe nyang kana Honda nyang teungoh geuseumike nan teupeu, pajan ék geubloe mato. Keupeue geubloe mato? Bék bulut ureueng inong geuh. Bék bulut droen neujak lam ujeuen. Bék itot kulét droen lé mata uroe gadôh putéh, gadôh tari, gadôh lagak neuh. Na lam ulée kamoe mai droen han patéh. Nyang ka jeuet neukheun barangkapeue kan, sakitnya tuh di sini. Kita bu. Meunan cit droeneuh ureueng agam, bék neujak kheun barangkapeue keu peurumoh neuh. Peurumoh droeneuh nyan aneuk gob. Bak geupeusikula jameun ngat seulamat geujak jok u dayah meureutôh juta abéh péng yah hai. Idroeneuh cupo teumayak neuh beurojéh. Nyan sakét neuh siat. Abéh ureueng murot geujak urot droeneuh, kareuna cabak neuh bacut neuék-ék bak jambée teumayak neuh. Cukup susah ma teuh. Óh watée tanyoe ka rayeuk, ka dewasa lagée nyoe, dudoe ka meurumpok jodoh. Hai teungku agam, peurumoh droeneuh nyan aneuk gob. Bék neutham peurumoh neuh keuneuk jak beurbakti keu mak geuh. Sigoe-goe geuneuk jak woe bak ureueng chik neujak intat. Bék neujak peuhareuem gobnyan woe u rumoh mak geuh, walaupun droeneuh na hak. Aneuk droeneuh nyan, peurumoh droeneuh aneuk gob. 10 juta abéh péng bak geupeusikula aneuk, bak geupeubeuet aneuk, bak geupeurayeuk aneuk, bak geumé rumoh sakét. Tapi meusidroe yah tuan hana geukheun. Watée tanyoe tajak lakée aneuk gobnyan takirém, tajak cok tunangan, tajak jok keu aneuk gobnyan, takirém ureueng tuha. Gohlom na keujadian dalam donya nyoe geukheun lé ma dara barô, lé yah dara barô, "Kupeukawen aneuk lôn ngon kah, tapi ubena péng lôn nyang kupeuabéh dari phon kupeulahé jih sampoe ngon uroe nyoe bayeue mandum." Nyang kacok adak katik keu buya pih jeuet. Gohlom na ayah tuan nyang geupeubloe aneuk. Percuma bacut sagai. Maka meunyoe udeb nyoe hana saling menghargai, sabe-sabe pake teungku dalam donya nyoe. Tanyoe mandum na leubeh na kureueng, tameupeuthen-peuthen ata nyan. Bék galak keu donya brat-brat that. Pajan barô tathèe? Geupeugah lé Allah, "Bék galak keu that keu donya nyan, donya nyan abéh." Pajan abéh, ya Allah? "Iza dukkatil ardu dakkan dakka." Geupanco teungoh watée trok uroe kiamat. "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Teungoh uroe kiamat datang persidangan Allah, malaikat mandum jeuet keu saksi. "Wa ji'a yauma'idzin bi jahannam, yauma'idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra." Hana arti lé. Watée ka trok uroe kiamat teungoh, wa ji'a, akan didatangkan pada ketika itu, bi jahannam. Allah Taala sigohlom geubuka sidang nan teungoh geupeugét. Geuyue buka pintoe neuraka bak Malik Zabaniyah. "Zabaniyah, ci buka pintoe neuraka ilée siat ngat tapeuleumah bak awak nyoe." Wa ji'a, dinampakkan api neraka pada manusia nyang na dalam persidangan. Watée nyan teungku taklik ubé raya. "Yauma'idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra." Barô tathèe droe teuh han seb amai, hana nyoe hana jih. Peue teuma takheun, "Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati." Ya Allah, meunyeusal lôn udeb lam donya, ya Allah. Lôn hana sapeue na. "Qaddamtu li hayati," kenapa aku tidak beramal pada ketika itu? "Fa yauma'idzin la yu'adzibu adzabahu ahad." Hana nyang ék siksa manusia seuparah nyan keucuali siksaan Allah. "Wa la yusiqu wasaqahu ahad." Ranté nyang geujok lé Allah Taala bak malaikat han putôh, dan hana ranté nyang keueng leubeh keueng daripada nyan. Maka sigohlom teulambat, geuhôi geutanyoe, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nyan ayat nyang terakhir, kareuna tadeungoe-deungoe bak ureueng meuninggai kan, até geutalikin manyét. Maka sigohlom jeuet keu manyét, ingat syedara meutuwah. Soe nyang hana salah, mandum na desya keupada Allah. Maka bertobatlah. Pasti geuteurimong tobat tanyoe lé Allah meunyoe beutôi tatobat. Seumbahyang nyang tinggai neukada, utang ngon manusia neubayeue, nyang ka taupat gob talakée meu'ah, Karena meunyoe teukeudi ka meuninggai, hana mungken lé ata nyan tariwang keumbali tapeubeutôi keulayi. Aneuëk nyang na dalam dunia nyang geubri lé Allah, neujaga aneuëk nyoe beugét, bék sampai meudesya, hai tatanggong jaweueb ngon Allah. Aneuëk tanyoe ipeubuet desya meurusan tanyoe, dai tanyoe aneuëk gob, tanyoe juga na ma na ayah teuh, nek awak nyoe nyan ma tanyoe, bék sampai meurusan cit deungon Allah. Maka bertaubatlah, sayangi kepada dirimu, sayangi kepada orang tuamu, sayangi kepada generasimu, karena meunyoe aneuëk hana seulamat, ureuëng syik juga hana seulamat. Sigohlom ata nyan teujadi bak geutanyoe, maka pikir-pikirlah, bertaubatlah sebelum terlambat. Pengkhianatan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, hentikan dan mintalah kemaafan kepada Allah. Beumalée geutanyoe deungon Allah, beumalée geutanyoe deungon Rasulullah. Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang bertobat itulah orang-orang yang hebat yang pernah ada dalam dunia. Hanya ono, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya wal mursalin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.